alofa lava o tala fou mai Samoa, usi mai e le faafofoga. Ua tali mai le Afioga i le Failautusi o le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta, Agafili Tomaimano Shem Leo, i se tusitusiga i le pepa o le Observer i le faaiuga o le vaiaso ua mavae, na taua ai lo la fautuaina ma le Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o le Va i Fafo, Peseta Nomea le Afioga i le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku Onesemo, ina ia faaui atu ia te ia se la fautuaga agai i le Afioga i le CEO. Failautusi a le Kapeneta. Ioe. Ma o i la, e matuai maua teitei ai lava le isi foi laasaga e oo i ai, ona o le a? O le faatauvaleina o laua. E le i faia se la fautuaga i le, i le Afioga i le, i le Sui Palemia ia Toelupe, a o lea ua faatupu e le Observer le tala. Ma e le tasi ai se tala sese faapea ua fai. Ma ua tele ma anoanoai tulaga uma pei o le faamoemoe. Ia, e au i le tauola au i le fagota. Ua ou faamoemoe se i ou foi lelei i Samoa. Ia ona tapena loa lea o tulaga o le faamoemoe e tatau ona i ai le media side a le tatou Malo. Le Afioga i le Palemia le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt. O le lata atu i le faaiuga o le tausaga i le Kerisimasi ma le tausaga fou, o faamalosia mai ai fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le atunuu, ona o popolega i le femalagaai o tatou tagata agai i le atunuu o Fiti, lea ua matua maualuga ai le fuainumera i latou ua aafia i siama o le HIV AIDS. Ua toe laga e le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Tagaloa Robert Thompson, ia fautuaga masani o lea faamai ina ua faatoa aliaʻi i le tausisia o le paaga e tasi. O Samoa o lo o tumau i le 11 i latou na aafia i lea faamai, ma e le o toe suia lava lea fuainumera e oo mai i le aso. Faamanatu foi e Tagaloa, fautuaina foi le atunuu, afai ae suia le faalogona i le malosi o le tino, ia vaaia vave se fomai mo ni siaki faapitoa, ina ia vave ona faia ni puipuiga e laveaiina ai le soifua. Na faamalamalama e le Taitaifono o le Komiti o le Tupe i le Palemene, le Afioga Tilafono David Hunter, le mafuaaga ua siitia maualuga i le kuata miliona tālā le tupe ua faaagaaga mai le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le fomai faapitoa e faia taotoga e sailia ai faamaoniga o tino maliliu lea o lo o malaga mai Fiti. Vaega tupe lea i le pathologist, lea e i ai le 250,000. Ia o la e sa i ai se fuafuaga a le Matagaluega e faasalalau le galuega. Lea la e faatali lava se qualified pathologist, aua o galuega ia e le mafai ona fai e so o se fomai. Ae o le taimi nei, o la e i ai le pathologist mai Fiti e fai ma sau e faatino suesuega ia i taimi e avanoa ai. O le tasi lenei o faafitauli o lo o fesagai pea ma le atunuu, o le leai o se tama fanau a le atunuu e tauaveina ia taotoga faapitoa nei, ma o le ala foi lea i nisi taimi e tatitia umi ai tino maliliu o lo o talia a latou suesuega faapitoa, ona seiloga lava e avanoa le fomai mai Fiti faatoa mafai ona malaga mai e faataunuu ia taotoga. Ua amata le faataatitia polokalame a le Soifua Maloloina e puipui ai faigamalaga faava-o-Malo a Samoa ma isi atunuu, aemaise lava ia Niu Sila ma Ausetalia, ona ua toe pesia o latou tagata i le faamai o le misela. O le vaiaso nei ua faamautuina mai e Soifua Maloloina a Niu Sila ua toa-17 o latou tagata ua aafia i totonu o le 3 vaiaso. Matou lea e tapena foi le matou advice, travel advice, ia e fautuaina ai le mamalu o le atunuu femalagaai, aemaise lava i latou o lo o malaga mai fafo. E le gata i Niu Sila, aua e le na o Niu Sila lea e pepesi ai, ia faapea foi Ausetalia, ia ma isi lava atunuu o le kolope, ia make sure ua atoa au tui puipui o le misela ae te le i faimalaga mai. Or at least have one dose of a measles, tasi se tui foi lea o le misela ae le i faimalaga mai i Samoa. Ia ma le tulaga foi lele e tatau ona tilotilo a faapea o i ai ni auga e masalomia ai o la e o le misela, e tatau ona toe tilotilo e kolopo ia faigamalaga se i malosi lelei faatoa malaga mai. pei o vaega la ia ia ua amata ona tapena i ai le Matagaluega e ave i ai fautuaga i tulaga ia. Faailoa e Tagaloa, o lea ua 3 vaiaso i le vaiaso lenei talu ona faasalalau i tua ia lapataiga, aemaise o fautuaga e tauamoina ai matua e agai mai e aumaia fanau e faia tui puipui o le misela ina ia aua ne i toe oo atu le tulaga pagatia sa i ai muamua Samoa. O tala fou ia, manuia tele lenei aso si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Toe faatalofa atu le faaopoopoga o tala fou mo lenei taeao. O le vaiaso nei e amatalia ai suega mo le NCEA peitai, e ono i ai nisi o tamaiti aoga e faatonuina e nonofo i le fale pe a faatetele le pepesi o le misela i aoga. Na faailoa e le NZQA i luga o le Leitio Niu Sila o lo o latou mulimuli i tala lata mai o le misela, ma e faia e aoga ma le Health New Zealand le faaiuga i tamaiti aoga pe e tatau ona nonofo i le fale. O lo o faamalosia pea tamaiti aoga e agai atu e sue i suega seivagana ua avatu se faatonuga aloaia mai le Soifua Maloloina Niu Sila ma le aoga. Ua i ai tagata faamaonia i le misela mai le Kolisi o Welingtone, Wellington Girls College ma Auckland Grammar. Ua fautuaina e le Consumer New Zealand tagata faatau ia mataala i nisi o mea taalo o lo o faatauina i luga o le Temu ma le Shein. Na maua i suesuega e silia ma le 60% o mea taalo i luga o le Temu e lē saogalemu mo fanau iti. O oloa pito sili na lē saogalemu o mea taalo mo tamaiti i lalo o le tai 3 tausaga faapea ai ma fagamaa po o USB chargers. O isi oloa e lē lelei vailaau o lo o i ai totonu. Ua aveesea e le Temu le tele o ia mea taalo mai la latou upega tafailagi, ma ua taliaina foi lapataiga mai le Consumer New Zealand. Ua fautuaina tagata faatau ia aua ne i faatauina mai mea taalo mai le Temu po o le Shein atoa ai ma fagamaa. Ua fautuaina e le Pulega Nuu a le Hutt City tagata savavali ia aloese mai le faaaogaina o le auala savali i le Haywards Track i le va o Whites Line East ma Mawson Street ina ia tuu se avanoa i manulele o le kārearea ona ua tele lipoti e faaoo atu i le taulavevea o tagata savavali e osofai e manulele. Faaalia e Diana Thompson na toetoe a lavevea ma lana tamatama a o e savavali ina ua osofai e kārearea. Na faailoa e Ali Mead mai le Forest and Bird o le taimi lava lenei o le tausaga e vaai ai le manu o le kārearea ma e le gata ina fai o latou faamoega i le palapala ae tele foi ina fai i luga o laau. E mafua ai ona taumafai manu e puipui malu mai o latou faamoega mai i tagata ma isi manu. O le a faameaalofa atu e le tamaitai ia Eteroa Lafaele se tasi o ana tusi na ia tusiaina ua faaigoa o le Ete Fixes the Glitch mo tamaiti Niu Sila. O le tusi a Eteroa na faaosofia ia e tusi faatatau i lana anavatau e faalauaitele ma ia aia tutusa uma i le faaaogaaga o le tekonolosi faaonapō nei. E faaosofia ai tagata Pasefika e faaaoga le tekonolosi, auala atu i nisi o ana aoaoga i lalo o lana pisinisi o le Fibre Fale. O le a leai se naunautaiga o Eteroa e faatau atu lea tusi, ae o le a avea o sana meaalofa mo le community i le atoaga o lona 30 tausaga ma le faamanatuina o le 3 tausaga o le Fibre Fale. O lo o faamoemoe ia tufa fua lea tusi i Porirua, Aukilani i Saute, ma le lautele o le atunuu. O le Aso Toonai nei le itula e 12 i le aoauli, o le a tatala aloaia ai lana tusi, ma o le a faamanatuina ai le tulaga silisili ma leo o le Pasefika i le faaaogaaga o le tekonolosi, ma faaali atu ai i a tatou fanau Pasefika e mafai ona taunuu moemitiga tetele, fatufatuai manatu ma maua le lototoa ma faaleleia pe fofo nisi faafitauli e feagai ma i latou i la latou savaliga. O lo o i ai pea le faatuatuaga a se tasi o le aufaitofa o le soifua maloloina Michael Baker i le soifua maloloina lautele a Niu Sila. O lo o i ai pea le faatuatuaga latou te mataitū ai le faatonutonuina o le faamai o le misela. Na faatonuina teine aoga mai le vasega 9 i le 11 a le Wellington Girls College e nonofo i le fale ina ua maua le isi tagata faamaonia i le misela e tolu i ai cases mai le aoga ma e le i mulimulitaia fautuaga mai le soifua maloloina. E faitau 100 teine aoga na latalata i le ua faamaonia i le Aso Lua, ma sa auai foi le laugatogi i le vaiaso talu ai. Faaalia e Baker, sa auai foi lona afafine i le laugatogi, ma o lo o faamoemoeina pea le soifua maloloina i fautuaga o lo o tuuina mai. Faaalia e Julia Davidson o le puleaoga i luga o le Radio New Zealand, sa latou mulimulitaia le fautuaga na tuuina mai e le Public Health i le vaiaso talu ai, e faaauau pea le laugatogi ina ua toatasi le tagata faamaonia peitai, ina ua siitia lea fuainumera, ua filifili ai le aoga e tapunia ma taofi tamaiti aoga i le fale mo le saogalemu. Taua e Davidson e i ai faiaoga e i ai a latou fanau iti, e tatau foi ona ave i ai le faamuamua. O le a vaavaai le aoga i le puipuiga o faiaoga atoa ai ma tamaiti aoga ma o latou aiga, ma o le a le mulimulitaia nisi o fautuaga mai le soifua maloloina. Ua fautuaina e le Peresetene o le Te Pāti Māori, John Tamihere, nisi o sui faipule o le pāti ina ia faamavae mai le Palemene. Ua valaau Tamihere iā Mariameno Kapa-Kingi ma Takuta Ferris e faamavae mai le Palemene ona o manatu faamaualuga. Na tali Kapa-Kingi iā Tamihere e na te le i filifilia ia i le nofoa faaitumalo o Tai Tokerau. Na faaalia e Tamihere, Na fesootai atu se tasi o taitai o iwi a Te Tai Tokerau iā Iulai, e faapea na fesiligia e Kapa-Kingi ni o latou finagalo pe latou te lagolagoina ia pe a ia luʻiina tofi taitai faasaga iā Debbie Ngarewa Packer, Ferris, ma Rawiri Waititi. E le i tali Kapa-Kingi ina ua fesootai atu Tamihere i le aso 18 o Iulai pe i ai se mafuaaga ua manao ai e faia ni suiga i taitai o le pāti, ma faailoa i ai o lo o i ai lava alafua e mafai ona ia uia pe a i ai ni ona popolega i le taitaiga o le pāti. Ua faasea le iuni a faiaoga i le Malo ona o le latou faasilasilaga e faapea o le a fuafua le Malo e toe faatulaga ma faia ni suiga i tagata o lo o i totonu o le aufono po o le Teaching Council e aveesea ai tofiga o lo o i le toatele ae sui tulaga atu i ai nisi e tofia ma filifilia e Minisita. Aveese foi ma lo latou sao i le faiga o aoaoga mo faiaoga. Na faasilasila e le Malo i le Aso Gafua, o vaega faapolofesa mo le aoaoga o faiaoga o le a suia mai le Teaching Council i le Matagaluega o Aoga. O le tausaga fou o le a faaitiitia ai le numera o le aufono mai le 13 o lo o i ai nei i le fitu po o le iva i le na o le toatolu e filifili e faiaoga. E silia ma le 11,500 tagata faigaluega a le Soifua Maloloina o le a palota pe malilie e lagolago le solo tetee i le aso 28 o Novema i le maea ai o a latou feutagaiga ma le Health New Zealand. E fa itula o lo o fuafua e savavali ese ai le aufaigaluega ma galuega i le aso, pei ona faailoa e le PSA. Faailoa e Fleur Fitzsimons o le Failautusi a le National, e faapea o tagata faigaluega e aofia ai social workers, physiotherapists, o saienitisi, technicians, fomai faapitoa o le mafaufau, ma isi tagata fesoasoani i tagata gasegase na amata faia feutagaiga iā Iuni, ma o le a faaauau lava ona o atu a tatou tagata faigaluega i Ausetalia pe a le toe maua se maliliega ma se tasi o lea mataupu. E silia ma le 100 leoleo o lo o faia i ai suesuega i le sesē ona faamauina o suesuega po o tests mai i ave taavale i le fuaga o manava i le ava malosi. E tusa ma le 30,000 tests na sesē pe sesē lona faamauina. O ia faamaumauga na maua ina ua maea faoina se vaega fou e faamaumau ai faamaumauga a leoleo. O Aukuso i le tausaga talu ai na faasilasila ai e le Malo le $1.3 piliona e faaagaaga mo le polokalame o le Road Policing Investment Program, e aofia ai i lea paketi le $3.3 miliona mo le suesuega i auala ma le 65% o breath tests i taimi e maualuga ma ogaoga ai le ono tutupu mai o ni faalavelave i le ava malosi e pei o vaitau o aso fiafia ma aso malōlō. Ua tuuina atu ni fesili a le Leitio Niu Sila i le Matagaluega e uiga i lea mataupu. Saunoa Jill Rogers, o le Sui Komesina o Leoleo Le Tumau, e silia ma le 4.2 miliona tests po o suesuega na faia e leoleo i le ava malosi i le tausaga talu ai, na mafai ona ono faasaoina mai ai le tele o soifua. Ua mafai nei e turisi mai Saina ona ulufale mai i Niu Sila e aunoa ma se visa pe a ui mai i Ausetalia. O le faamoemoe ina ia siitia turisi asiasi mai Saina pei ona faasilasila e le Malo. O Saina o le atunuu lona tolu mai le faatulagaga o atunuu e pito i tele tupe sasaa mai i le tamaoaiga o Niu Sila, lata i le 250,000 turisi malaga mai i le tausaga e oo mai ia Iulai 2025 pei ona taua e Erica Stanford o le Minisita mo le Ofisa Faipepa Malaga. O lo o valoia e le Malo, o ia suiga o le a faamoemoe e oo atu ai i le 50,000 turisi mai Saina e asiasi mai i le tausaga i aso malōlō pe a ui mai i Ausetalia. Ua fuafua le Matagaluega o Aoga e tapunia se tasi o aoga tuai i Niu Sila, le Wesley College, ona e le o toe saogalemu mo tamaiti aoga. O le Kolisi o Uesele e i Parata i le itu o Saute o Aukilani, na faasilasila i le masina talu ai o le a tapunia i le faaiuga o le tausaga. O le a faaleaogaina le laisene a le aoga i le aso Faraile. O le kolisi na faavae mai i le 1844 i Crofton i Aukilani, ma e lauiloa i le toatele o tama olopeleki na aooga ai e pei o Jonah Lomu. O le aoauli o le Aso Sa na vilina ai e tagata leoleo i Brooklyn Road ina ua vaaia se tagata o paʻū mai se faapaologa a o taumafai e sola ese mai se tagata o umia se auupega malosi. Na molimau tuaoi na faalogoina leo o pulufana a o le i paʻū ifo le tagata mai le faapaologa, ma o lo o tausailia e leoleo le na umia le fana pei ona i ai i lipoti. Na nanati atu leoleo ma le au tinei mu e tau tineia le mu i fale i Island Bay i Wellington i le aso ananafi. Na mu ai ni fale se lua ma se fale taavale. E le o manino le mafuaaga, ae o lo o masalomia na amata mai le fale taavale, sosolo ane ai i fale na i luma. I taaloga, ua manumalo le tamaitai o Toaiva Faafia i le sailiga siamo pini i le taaloga tapolo mo le itupa o tamaitai mo le kalapu tapolo i Miramar. Manumalo i ai e 31 mai i lana tā 74, 73 ma le 74. O Toaiva o se tasi o alo ma fanau na faavaeina mai le aoga tapolo Samoa i Wellingtone. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Ia o tala fou na o lenei taeao pei ona tuuina mai e le tamaitai Ana Faasolo ma tala mai Samoa le susuga ia Tasesa Lam Sam. Ia toe faafofoga i le itula e 12 i le aoauli nei. Ia po o le aoauli a nei. 19 minute tea nei le itula e 9. Ia, faamalo. Faamalulu atu i le fesuiaiga o le tatou fesootaiga o Facebook, YouTube ma le YouTube. Ia, o na ua mafai ona toe faaola atu sa i ai nai taimi sa pei e motumotu ma le atoatoa ai le faasalalauga, ia ona o se se vaega o le galuega o le parade lea e fai mai fafo lea ua ia na ua toe faafoisia. Ia faamalie atu i latou ua motusia ai le latou maimoa mai ma le faatasi ma le tatou polokalame. Ia. Ia, lea ua toe tatala atu le tatou laina. Ioe. Isi lava le tatou laina i le taimi na tuuina atu ai tala fou ma tala mai Samoa, ia lea ua maua le avanoa. O 4385 o lo o faatasi toe valaau mai i tatou talanoa. O lea ua agai tatou i le vaitaimi laalata foi i le Kerisimasi, a o lea ua vaaia foi le tele o faiga faatau i luga o upega tafailagi e pei ona tuuina mai le lapataiga a le Consumer New Zealand. Ia. Ia, faaeteete tatou i le faaaogaina o le, o le kamupani lea po o le upega lea o le Temu, faatauina ai meaalofa mo fanau. Aemaise lava mea taalo. Ia, ia lea ua aumai sao lava le finagalo o le vaega lea a le Consumer New Zealand, ia aua ne i toe faatauina ni mea taalo mo fanau ia i le timu ma le ma le isi ma le isi auupega lele o le Shein. Shein, e pula ia e sao. Ia, lua ia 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 upega na lea ua aumai aua ne i toe faatauina ni mea taalo mo fanau, e le saogalemu. E le gata e alu ai tatou tupe i fafo, e in tax e totogia e maua le tupe a le Malo. Ia toe le saogalemu pei ona faaalia. O lea na fai le taotoga o le isi tamaitiiti i Maneta e 100+ lea na ia foloa i... Mai i le tino. Ia, o loa na. Ia, sao. Tali e isi faamau foi e tasi e le i oo atu le faamau i le ofu a ua piki e le maneta. Ia. Ia, ia ituaiga maneta lava pena. O folo, ai matua le tamaitiiti e nofo ma tafolo nei mea, 13 tausaga. Ia, ou te ofo au ia i le aiga. A o le matua foi o le tamaitiiti. Ia. Ia pe, ia, tailo i ai. Ae mea faafetai ua laki e le o ni maa, ua e pāpā foi lea. Ia, malo le soifua le valaau. Ia, faatalofa atu le agaga faaaloalo, Tufue ma Tasi. Tai, tai lava. Leo, malo lava. Pe ua loaloa foi aso kau ke le o. I, faapea o e malaga. O, ia, o lenei lava e fai si pisi. Maua se avanoa, na ou alu e momoli atu lou akanise i avatu foi le. Sa ou faalogologo i le faasoa muamua i le a si uso lea na faasoa i le nofo tumau i le Ulumoega. I. Sao lelei o au sa i le isi o se palauni. O le le 65, ou te sau i Malua Fou i le 63 ma le 64 ou sau loa i i le i le 65. Ia, ia. Ia. Faauma ai le tusi foi lea o le Form 2. Ia. Ona ua ia ua tele foi le taele loto Samisoni i le aso i Malua Fou. Ave le toeaina i o. O aso na foi lele e i ai lau uila mai ou te alu ai. Ke alu atu loa la e te le fia aoga. Ke alu lava ma lou ie foi lele e tu i le ato foi e umu. E avatu foi. Sui ai loa. Ia, ua manatua foi Malua Fou o le fusipau o le seevae. E le iloa sou seevae e te le aoga. O sa O le tala sao lava. Sa, masalo sa ou talanoa uma atu e, o matou i le taimi lena lea e i ai le upu foi e ula i ai ia, size never mind. E tele pe laitiiti, pau lava le mea i ai sou seevae. A o i la i le mea foi lele fai o pakelia sa i ai le seevae na pei o see leoleo. O i ina la e maua ai le tamalua foi lele, a e maua la e uma lava le fia tausaga o e faaaoga aua e le faigofie ona sue ni seevae i lena taimi, a o le ituaiga see lena. Ia, o i ina la foi e maua ai le mea, ia na e vilivili atu loa lea i luga i le loto Samisoni e taeleele ai. A, se i oo i le taimi foi tuua le aoga, ia na e toe vilivili mai le, ioe. Ia, ua sau loa le susu palauni i le 65, sao lelei, o le aoga lea, o aoga ia, tusa e na o tagata foi lele, a, tusa e alu atu lava le isi i le amataga toe alu i le aiga, ona o le fia saua o tama foi ia faaiu aso. Le matua leaga o amio. Tusa o aoga ia e le koleni atu ai le o i Piula ma Malua. Manu o aso na e le mafai ona soona alu atu se isi foi lele i tua, e tau o le oso pa. Pe a o atu i isi aoga. A o aoga a le lotu o le Ulumoega o le Metotisi i le Siasi Palauni ma Uesiliana. O aoga ia e le train atu ai. E te alu atu la i o i le aoga lena, tutusa lelei faiga. E te moe i le Tulafono, e te ala i le Tulafono. E le mafai, tusa o le tele o le aso, o galuega. Ia, o leai, aua leaga o tu ia sa e le i faapea na, a o le, e te ala i le galuega. Manu e o atu loa o lau gaifi, o le pake, o le polo, o le salu, mea uma ia o lou aluga, na o le aluga lava ma le fala. A, ia, tusa la a e moe, e te aluga e tafatafa avatu lava le, ia lau sapelu, le gaifi. Ta loa le ono faigalotu, ta loa uma loa, ta loa ma le tauvalaauga, po o fea e fai mai fai le tauvalaauga, ia e i ai i le taimi lena. Aua e i ai leoleo foi fai le taulauga ma le tu vaiaso, ia ma le faiaoga te vaaia. A e tuai sala. A, o le taeao, o le a le malulu po o le, afai lava o galuega foi lea i au aiga, o matou e tasi le faatoaga a le aiga. O le matou aiga pe maua le 30 tamaiti. O le fia aai ia na o le misi luki ia. A faapea e lelei la pe a oo i le taimi o le fuata, ae a leai se fuata, ia, o le mea lena e i ai. E malie ia o le aoga foi lea e te sau i tua, ua e masani ai foi i le olaga. Aua e leai ni, na o lou papa foi lele e te gagae avatu i le tuu ma le aluga, taai tuu i au tafa. Ia, o le po, manatua o le afiafi po o le ta le 9 faatoa uma mea o meaai. Tamaiti. E leai se taimi e fai se meaaoga. Lea la e maua ai le mea foi le moli matagi. Na avatu loa lea o le pepa tuu i luma o le, ia aua ne i iloa mai i fafo le, a, ae na o le malamalama foi lele e faitau ai se tusi. E le moli matagi lea, o le tala sao le mea lena. O le moli matagi lena e faaaoga e pupuni le foi ia aua ne i, aua e ta loa le sa ta loa. E maua loa le tagata e matua sala. E ta loa le iva alu ia toalua ia tama foi tu vaiaso, o leoleo o le au aiga. Ia o le faiaoga lea e vaaia, fai mai le faatonuga o le isi aso. Pe e toa, aua e toafa le aukuka, e toalua tagata e fagogota, ia o tagata totoe, e o e fai le galuega foi lea a le nuu, ia po o galuega a le aiga. A e kuka la, o kasi ngā a e kuka la, e ke iloa e ke vākua e ke ai lelei. A, kusa o mea e whai, whai a onga ma longa a inga. O mea ngā e ai le au kuka. Ia, a whape o le miki e whaakoko a le miki lea whai a onga. Kusa la o pengu ia e umanga ka kau o le miki lea. Sui loa ae whai le ia le miki a le au aiga. Ia o ka ngoa foi, ka ngoa kele foi ia. Ka ngoa foi ia kākou i aso ia e kumu lelei. Ia e asu ave ala le au aiga. Ai ke iloa lelei ia, e le uma le miki a le whai a onga ma longa aiga le lololo. Ka malanga ai e le au kuka. Ia, e ngā o le whai a onga inu le ki. Ma ka ngaka i e o e ko olua le au whangongoka. O ngaka ngā whangongoka. O ngaka ngā ingu le ki. E ingu le ki le fiafi. A o le au lau kele. E le ingo ni ki. E whaawhea la na tofi tangata whangangota. Po tangata au e o mai a mai latou nuu ua. O la iloa e. Ia, e le o sakakala hoi le, o au le si whangoka. E ko olua ma ua ma le si. O le mea nga. A o e whangongoka ai le ise ia. Nga e sau le e ke mawhauwhau pe whaawhenga. A o so kau ngōwhia le mea o le māmoe, e 5 sengene a. E o, a mai se mea, e whai se mea ai e whai a onga palonga au ainga, palonga ainga. E le ongi kara si te kala ngā e, e, ua e sa vavali e kui se spelongi ngā ole, o le mela ue le onga maulunga te kemi nei. O ngā oso loa le ikai. E pa ua le mea oso loa ikai ngā haoka. E maua loa lai a wale le le ale whai a onga, ia ngā e ka ele ele le ngā e fua mai le le fiafi. E o mai. E ua o te po le le o whai ngā roko. E le te kala o, e maanga ia le olanga a fuafua i le taimi nei. Ia, ngai i ngā le si kanga lea nga mākou sola inga inga a vai boso. Ngā ua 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 malōlō penisione. Ngā sa whai se au runga i Hastings Airport. O kangata ngā mākou sola inga. E e e le ho masungu ngā sa inga i Aukirangi. Ia, e ua toa, ua toa ngā sa inga i Wellington o mākou sola inga ngā. Kei ngā. Ia au ke le ia lua ui o mākou ngā whaavae le anga maulunga. Kusa e, o le ongo lima ngā sa la ue le maa ma whai le, ai ongo ongo loa mākou o loa iai, ua langa le anga maulunga sa i se spalaungi. Ia, sa. Sa ia i whaakasi ma le se spalaungi. E la kou ke whaonga ia o te whanau mākou ai ngai whai le si vasenga. Kusa la e a o whai ngā ruenga ko e ka loa le fiku o mai e ka e le vako e o mai. O le oi ka maki a onga i le whare le mau ke ngofua. Ia, e kasi le paipa. Ai ko lua au ai ngai ka ele le paipa le. I le ingi, e kasi a le mea ia e vave. Ia. I le kau salua ni a, ni mea foi ngai nge, o le mea pe ka ele ai. O le vave a, i aua i e kuai le. A le nga, valu le aonga, pe o le 12 pala 12 kuua. A, ka le lua, o le galuega. A faapea o uka ia ele, o mea la ia ele, o mea nga sa makou galulue ai, le aoga. Fai tō maumanga. Ua oi ma kelefogi i kua. Kele, ia, a faapea loa e nga fai mai o le foi o le kalaiga, e ka le lua o fai le kauvalauga i kai. E manatua le le i uma lelei ia mea ai vaku a oi. Ae o loa, o loa foi le e kuli le taimi ua ae kuai, ia e faaku i luga foi le le i le fono. Ke le kulafono mea nga lenga o koe ia o le mea o le leo. Ua i le le tele o le mau o le mau mea foi nene e ese ai koe ngā olaga. A ke o mai tangi mai le palapala. I ke le iloa po o a ia mea. Ae leaga i ai tagata foi lele la e i ke masani e ke laku ae fai mai le tama lea vaai a faapea mai le mea lea e ke le e ke i ia e matua i ia auā e sue ai le aufaipese. Ia e le foi lea o le olaga faagofua O se olaga e lelei e foi lele mo ia kigaina. Ae uma atu e ke lologa i le taimi nei, te nofo mafaufau sole. A le mea ua leaga, ia ua leai ni aoga na o matou, e tuaoi lava ia se palauni ma le avoka. E te oso mai lava i tai e tasi lava le aiga na i Faleula e vaai avoka loa. Ia o i lea sa o keiga ia a o kama, pei la o papauka i o a o le ulumoega le i le. O aoga ia e lua, ia e kele a foi lele ina o le aoao, atu o le faifeau, ia e nofo i le teine pauka. Ia e nofo i le teine avoka, a. Ona o mea ia foi lele pei o le mea lea tradition. Ia e le o se faasoaga ae Tai. tala. Malo, faafetai. Manaia le faasoa leo, faafetai lava. A ua lelei. Ia, tele mo oe. Tai lava. Tatou te feiloai pea. Ia, soifua. Ia, soifua. E vai la le malie o E tele lava mea na aoaoina o mea lelei, ia aemaise foi o faamalologa o le miti a le aualii. A o le malie foi la o le isi vaega lea, a maua loa le i'a a le faiaoga ona e eva loa lea aua e, Faatalitali i taimi e sau ai lau faifaiga-loto. E fia faasilasila atu i le atunuu, e i ai le website lea a le IRD e lelei ona asiasi i ai. O lea e matauina o lo o faailoa mai e le IRD le tele naua o tupe la ia latou e le ni a latou tupe. O tupe a tagata. Ae o le faigofie ia na saili tasi pei foi ona ta matamata ai ananafi. A. E leai ma se faigata. Ta i lalo o lou igoa, ia, po o le faataitaiga o lou faaiu lea i o Bruce a tasi. Ia o lou igoa muamua vavevave. Lou igoa lea e faaaoga e le IRD, vavevave Bruce. A? E le o paopao. Ia lea ta faataitaia ananafi la ta atu lava sau loa i luga, oka le tele o le au Bruce, ia vavevave lou igoa muamua. A o le tele o tupe. Ioe, ia oka oka ni tupe la i ai. Ae faigofie o le o le upega a le IRD o le www.ird.govt.nz o le faigofie ia na saili. Ia na e vaai atu loa e tago loa faatumu ia forms na e tau mai. Ia e faatalitali loa lea mo nai vaiaso ia te ua see atu se tupe i lau account. Manaia. Ia, asiasi i ai, e po o na e te fia maua se tupe, a na e tele le tupe na e o le vaega le la. Ia, le la. Tatou o se faafiafiaga. Ioe, tatou o se faafiafiaga. Vai foi le o toe 27 minute ona talea o le itula e 10. Loʻu aula ʻuʻula fala E tiu ai iaʻu e vaga O lou manogi e iloa ai ʻoe Loʻu alofa mo ʻoe. Lola lelei manogi sasala La'u pele la'u ula fala E le uma le mana'o iā ʻoe O la'u faasolo e. Samoa o loʻu atunuu E laei e aliʻi ma tupu E iloa gofie ai ʻoe O lau ula lau faasolo e. Agi mai matagi mai Tonga Ua ina manogi mai mauga O loʻu fatu o la'u tausala O la'u ula fala. Agi mai ia matagi mai Tonga Fuaina manogi mai mauga O loʻu fatu o la'u tausala O la'u ula fala. Samoa o loʻu atunuu E Faafiafiaga lenei taimi o le taeao ina ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, e i ai le tatou polokalame i le itula e 10. Ia, faagasolo atu lava foi le tatou mafutaga, ia, se i paia le itula e 1, ia, ma faasolo atu ai lava i le itula e 2 i luga o upega tafailagi. E le na fesili mai le isi tagata po o le a se tala mai i le lomatua lea na i lea e le i toe foi atu lava le aufaipese. Oi, le vaiaso na tea nei? Oh. Ia, na ou fai atu ai e te musu e faamatala le vaega mulimuli. Ona e i ai lou sootaga i le... E aufaipese outou. Ia, la e faatalitali leaga e i ai le sootaga o le President o le Bahrain ma le lomatua lea, na la e musu e i ai le conflict of interest foi lele, e le mafai ai ona faamatala le vaega mulimuli o le tala. Ia, lea la la faamatala le isi tala e sauni oe le aoaoga. Ae o afea la e fai ai le aoaoga o le tala lea? A fua ia aua oe na taofia le vaega mulimuli ae le aumai se i faaaoga atu. Ia se ua latou talanoa le fili o le tou aufaipese. Fea le mea uma faamatala le vaega muamua ae taofi mai le vaega lona lua e, e aua le faamatalaina. Ia, sauni ane le aoaoga tasi. Ia. Ia, o le, o le tala, e alu atu le isi fefine e alu, a, e alu, pe o fea na alu i ai, tietie atu i le pasi. Alu le bingo. Ia, tulou ia, ona o le tala, a, ia, na e mai ia oe le aoaoga, ua pei o mea ala faamatala nei tala o lou, o lou foi olaga tasi, e moi nei au aoaoga taua mo. E alu atu loa le fefine lea, ae fusi loa e le faifeau le isi teine i le train station. Oh, oh. Fusi foi lea. Ua alu atu le fefine i le... Ae vaai atu i le pasi, ua fefe le faifeau lea matou, fusi mai le teine i o le train station. A la e le fefine i le pasi. A la e tietie atu le pasi ma iloa lelei atu lava, la foi e vaai atu i le taavale lea tu mai. Ia. Ia sau loa le fefine lea vili uma ai si fafine o le aulotu. Sole, tautea le mea na ou vaai ai nei. Ou fai atu, ae fusi e le tatou faifeau le teine i o le train station. Ia. Palo ma le tala, oo loa i le Aso Sa. Ia maitalia la, e o atu nei tagata le lotu, ua iloa uma le mea na tupu i le aso, le Aso Faraile. I le faifeau lea? Ioe, i le latou lotu. Ia, e maitalia la, e te alu atu la, e alu atu tagata le lotu, ua matua afaina lava mafaufau. Pau le mea lea toe tuua se i laga le fono a le aulotu. E nonofo loa i lalo. Ia. Ia la la e alu a le lotu, ua manua uma lava loto o tagata. Ia. Oo loa i le taimi o le lauga, tu loa i luga ma le faifeau fai mai, ia a o le i amata le lauga, Ia. ou te fia faailoa atu i le tatou Ekalesia, lou manaoga ua leva ona ou tatalo ai i le Alii, Ia. ma tatalo ai ma le tina o le galuega. Ia. Ou te fia feiloai i si ou tuafafine ua leva ona ma valavala. Ia se i tulai ane i luga a la e nofo. O le loto i tuafafine. O lona tuafafine. Ia. Lea sa alu e faatali sau le train ua la feiloai. Ia. Ae vai la le pa le tala lea ua pa. Fusi e le faifeau teine o le train station. Fai le aoaoga o le tala tasi. Fai le aoaoga o le tala o le mea la. Ae le i faia le lauga ma le faifeau. Ia. Te fia faailoa atu lou manaoga ua leva ona lafoai. Ia. Le alii fesoasoani fia maua se avanoa ma te feiloai ma si ou tuafafine ua leva ona ma valavala. Ma le tuaega i luga o le teine. Ia. Teine tonu lava lea na fusi e le faifeau loa. O lea na faafeiloai si teine faatoa sau ua leva ona valavala. Ia. Ia, a lea ua uma ona logo e le lomatua lea i le ekalesia. Ia se vaai. Tua la e fusi e le faifeau le isi teine na i o le train station. Ia fai ai o le aoaoga tasi. Ia, o le aoaoga masani ia mo tatou. Se aua le vavevave. Ia, ia. Aua le maua loa, tili, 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 ah, suesue muamua. Suesue muamua po o ai. Fesili po o ai. Fesili le faifeau po o ai. Fesili le teine po o ai. Tele, tele le aoaoga o le fala lea fue, faafetai lava fue ua e aumai le tala lea. Malo lava le suesue. Ua pea le faamatala e aoga ai lou olaga. Lou olaga masalosalo na i ai. Le isi aoaoga, tuu le mea o le masalosalo vale. Ah. Ia. Tuu le mea o le, o le mea o le vave. Ia. O le vave o le, o le kiliva. Ah, tau faagesegese le kiliva. Ah, ae se i suesue muamua pe sao ia le, ia, ah. Pe sao ona faatoa kiliva loa lea o le feau. Ia, manaia. Ma kiliva foi le feau e taua mo le Ekalesia. O au e le o, e, ou te le o ila i le aoaoga, ou te ila i ou mata. Pue. O le mea lea e Momoli atu vesi mo le faamalo, faalapotopotoga. malo le. Ha? Malo lava. E ou te le manaomia ni faamalo, ae faamatala atu le tala. Malo lava le, malo lava fue le felele le fealuai ma maitau mea tupu, mea gaioi. E le o i ai se mea foi le faapea e te faamalo, leai se mea la faamalo mai fua. Se toe tau atu le imeli lea. Toe tu le imeli se i tata nomo mo la tau. Pue, langa ua oo i lou loto le tala lea na e faamatala nei. E lau teva au ia, lau teva. O le mea muamua, leaga lea na e fai mai e lafo mai te au no le mea o le aoaoga. Mea muamua, pue. Le ua uma le aoaoga, ua leva ona uma le taimi o le aoaoga, ua lava lena. Ma le isi mea lea e mafi ai tatou, o le isi aoaoga, tu le faitala. Ia, moi. Ma faagesegese le kiliva, ae se i fesili muamua. Talanoa i mea taua. Talanoa i mea taua e aoga le aiga. I se vaai la le tele le fale tonu. Vaai la le e toeitiiti afe taavale mumu i Wellington, ae pau lea o le taavale mumu lea tou te talanoa ai. Mea lea, aua le vavevave. Ue, malo, tele le aoaoga mo le tatou atunuu i le tala lea ua e faamatalaina. Leai se mea la e faafetai mea fai. Malo le fai. Malo, malo le, malo le fai aiga lelei. Ua le aumai, ua e le aumaia mea ia i luga. E le, e le se, e le fealofani se aiga. La tala tatou pese. A tali. O le mea e fia faasao. Faafofoga mai a Samoa, ae se i fai atu lau tala. E tala i si ou nuu o se leo na manaia. O Tiafau. Tuufagamalie alofa pea se le penino Tiafau ina ua toe 13 minute ona ta lea o le itula e 10. Malo lava le mafuta mai. Ioe. O le, o le, o le a foi le website lea e mafai ona siaki ai po o i sau tupe le IRD. Ia www.ird.gov.au .nz. Na e alu lea i le mea e tau o le unclaimed money. O ina la e te saili ai le pito lava i lalo, na e i ai le vaega lena e tau o le search for and claim unclaimed money. E na o le oomi lava o ina, ta i lalo lou igoa, ia a faapea foi o se isi o lou aiga po o lau fanau, Ia. E tago lava sue e sau uma i luga le lisi. Ia lea na ma matamata ananafi ma tasi i le toatele o isi tagata so na ta i lalo igoa ae sau i luga oka le lisi. Ah, wai e tago lava tuu i lalo se igoa. Mo o tago ta atu lou igoa i le isi taimi. Ah, i ina ua oo le fale. Sorry. Le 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 mea la i o. To o le mea tau pei atu. Pau ana le popolega. I oso mai luga le igoa mai. Pay mai le $2,000 le le o ai oe i le IRD. Ia mo latou ia tu le fesili mai, ia o le www.ird.govt.nz. E faigofie te alu i luga o le Google, Ia. ia na lou tago a tā i lalo le upu lena o le unclaimed money IRD New Zealand. Ia na e tago loa lea select le vaega muamua na e oso mai luga, ia, sailiili ai. Lea na i ai le isi alii na lea na maua ai lana tupe ananafi. A tasi. Manaia. E vili mai fai mai, ia, lea ua aoga foi le polokalame ua siaki atu. Ia la ua uma ona apply lana tupe e faafoi mai. Ia. Ia fai mai la e... E fia vaiaso? Le va o le 10, 12 vaiaso e faatali ai. Oh, ia, ta, mea sili Tau lea ma le Kerisimasi. Ia, tau lea ma le Kerisimasi. Manaia. Ia, e te nofo foi i le fale, a faapea na te faafofoga mai na ua e maua le, le upega lea na, na tau atu e Tufue, ia, e te nofo ma siaki pe o isi tupe le toeaina i totonu. Ah, pe o le a le faigaluega. Sa. Mo. Se isi foi le whanau. O le, o le tekinolosi i lenei vaitau, e lea e tau o le facial recognition technology. Lea e pue ai foliga o le tagata na iloa uma lea o lea tagata ma lea tagata. O le matua fiafia o leoleo o le tekinolosi lea, la ua faaaoga i Waikato. Ai faafofoga mai Waikato i na i le Hamilton Centre, na ua faaaoga, ia lea ua lapitaia le tele o auaunaga eseese a le atunuu. O lea la agai mai e faaaoga. Inga e te laa atu i le faleoloa po o fea e te laa ai. Ia la ua uma ona scan atoa e le technology lea oe sau uma i luga ou faamatalaga. A o le agaga, e le faapea e sue ai po o ai le tagata, ae ne i te i ua i ai se isi e solitulafono e faigofie ona maua. Ae faafefea la le tagata foi lele la e alu atu i totonu o le faleoloa, ia aua o tatou lava ia e tele ai tatou te teu lelei tatou mo le faleoloa. Na foi la le matua vali fai lea na vali foi lele ua tau sui ai foliga. Pe maua la le ituaiga mea faapena. Ia, ia, a foi la lena o le fesili. Ia, tele o e tatau lava ona maua. Taua te ua uma ane vali ua, ua le pei o se tagata soifua, ia na le maua ai lea. Ae a, a, ae a vali lava ae faaaoga vali foliga, ae a faaaoga la, ia pei o le pese foi lele. O le vali le nana aumai vali ai le ta sefe, ia a vali la le vali na, ia o le te ua le maua. Ia, sa, manaia foi. Ah. Ioe, ia e lapitai ai tatou. Ia. Na e matamata le taaloga lea i le va o Australia ma ma Egelani i le lakapi. Leai. Ou te le i matamata. Ou te le i matamata foi i le taaloga foi lele a Egelani ma Australia i le Iuni. Le Iuni, ia. Ia. Na foi na toe sao i totonu le tagata na. Ui, sorry. Ua na matamata le taaloga lea. Ia. Na ou vaai atu, faauouo le alii lea le au Australia. O lou manatu la. O e manatua le au lea le Panthers. Ia. E i ai si tama na, pei ona manaoga faapitoa na e muamua mai i luma, faatoa omai le au i tua. Ia. O lou mafaufau la, faapea, pei ia se tagata faapena le tagata lea. E i ai foi se tagata foi lele e faataua ai nei tagata i manaoga faapitoa. Ae na, e fai, na fai muamua foi. foi. Ioe, fai sao, o le fai soo ia le alii lea e fai lava ma sao. A o le mea na faigata ai na iloa e security, ona e togiga le alii lea togiga Australia. Te le e faigata na e iloa aua foi le fiafia uma tagata. Oh. Ia, ia. La la faapea, ia na usu lava le vii o le fua, pipii atu ai ma faauouo i le tama le au Australia. Ae sa tamoe faatasi mai fafo ma le au Australia. Te iloa e tasi. Ou te le iloa po o fea o i na oso atu ai le Tele tagata. nā tonu au te ofo le le maua. A foi la, ia, o le alii ua 37 tausaga o le alii, o le tagata e suafa ia Daniel Chavez. Ae na fai foi le taaloga Egelani ma Initia le mea lea te i a le alu atu, pei lava o le isi tama kilikiti. Na i ai foi le taaloga a Niu Sila na fai ai foi le mea lea a le alii lea. Ou te ofo i le sao. E pei lava se mea foi lele pei la e iloa e le vaega a. Ia ua e sao ai oe, e le faatoa fai lea ua, ua fai faafia i le tagata lea. Ae sa tatau ona maua i totonu o le taimi lea ta moe mai fafo au. Ah, mai lalo o le, o le, o le fale. E le i momoe mai la le alo i ina. Ia, na. Lo pe sa nofo i autafa o le malae, puna le totogi. E manatua la e togiga le togiga Australia. Ia. O la e faapea, oe o le isi taimi o le au Australia. Ia, ou te ofo lava le vaai atu i le tagata. Ua tau na mai fafo i le taimi na fai le. Ia, o le mea malie la, e le i ai le alii lea i le taaloga. Na ave loka e le i ai le taaloga. O lea la e tulai le Faamasinoga i le Aso Gafua, o nei la le aso 3 i o i Peretania. Ia i le Faamasinoga e tali ona moliaga, ia e le iloa la pe sala tupe pe faafalepuipui. Ua tau foi o le faasa foi ma so o se taaloga e fai. Ah, ave i se, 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 se faasalaga foi lele mo le tausaga. Ia ua ua ban e le ICC, kirikiti. Ia, ia le alii lea toe taaloga. O le matuai ula o le tagata solo. Ia. E iloga foi lea, e te mafaufau la le tagata lea o Guy Fawkes. Ia. E iloga ia le lalolagi taumafai faapa le Palemene Niu Sila i le tausaga lea 1605 le aso 5 o Novema. Ia iloga foi la lea tagata i le alu i taaloga, usu le vii o le fua ma faauouo ma taaloga. O le matua matautia o nei mea. Ah. Ia, o lena. Aua o le mea lea sa fai e tagata ia e o i totonu e tamomoe i totonu o malae. E pei e ave i e kamupani ni faalauiloa e tusi o latou ofu po o latou tino. Taufetuli le i totonu. O le mea sa i aso ia sa tuu i ai le camera. Ia. O le mea fou lea ua i nei, ua le toe puea i se camera. Ia, sa. Ona la ua maua ai le free, ua faasalalau fua ai le pisinisi lea. Mo. Ia, e talu ai ona ua tele telefoni i lenei vaitau, ia la e mafai ona pue e tagata ma faasalalau. Ia. Ia, lea vaai atu foi ua laa tapena foi le isi solo tea, isi tagata faigaluega o le soifua maloloina i le aso 28 o Novema, nei masina. Ah. Ia. Talosia, e le i iloga na mo la uma le tausaga o fai lava. Toe alu ma le tausaga fai lava. Ia talosia ia maua se filemu, a o le tala moni tasi a afaina le totogi o le tagata, e afaina uma ana fuafuaga. O le mokesi, o le loan ma mea uma, totogiga o le fale, mea uma. Talosia ia tulaga se tulaga lelei ma ia talia le manaoga o nai tagata ia finau mo latou totogi ma faatulaga lelei a latou galuega. E aua e aafia ai appointment mm. Ia vai au na vili lau appointment le vaiaso na tea nei. Faatoa maua le aso 25. O le masina nei? Masina nei. Ia, o le isi mea lea na vaai tagata i tagata i valaau soo atu. Pei e filifili fomai. Pei e tagata ia e vili atu. A faafetaiga oe a le vili atu, ia o le avanoa ia le Doctor Sam po o Doctor Henry, ia fai mai, a Doctor Susi. Ia o ina la e fai mai. Doctor ai? Doctor Susi. Lea la e masalosalo loa le auaunaga faafomai. Le a le mea lea e fia vaai ai oe Sam po o Henry, ia doctor ia fomai. Ae fia vaai oe ia Sasha ma Sushi. O Sasha. E ona loa la fo lo matou matuu loa e tu e vaiaso e ono faatali lau po. Ia la lau le fia alu e foi lele e vaai oe Sasha. Ona o le na faauo ma le faifeau. Ae oi le au lotu faitala o Sasha. Ia e malo a. Ioe. Ia, ia manatu ia pei o le, oi o le isi vaega lea e le i taualuga le polokalame. Ona lea ta talanoa i le faaiuga o le vaiaso o le polokalame o le a foi faatino. I. E i le alii na e lona galuega o le fofōina o tagata. Ia, sao. Physiotherapist. Ia, o lea na maua i suesuega e faitio ai le isi tina Ia. i le lē talafeagai o uiga o le alii lea. Pei o le uiga o le tala, o le lesona lea ua tatou maua i, o le 2013, 2018 na tupu ai mea ia, ae tasi lava le tina na lipotia. Lea la, o le Coromandel e galue ai le alii lea. O lea la e sauni e lau le iuga o lona faamasinoga i le mea la lea o tusa, le mea foi lele le o atu le tina ma lona toalua, na fai mai lea o le alii lea, ia faatali atu oe i i fafo. Na o lea o le alii lea e faia le galuega o le fofōina o le tina ma le tina. La le iloa le tina e le talafeagai uiga o le alii lea. O le lesona mo tatou, a tatou o e vaai le fomai po o ituaiga auaunaga nei. O uma. O uma i totonu o le potu. E leai sana feau na te taofia a faapea mai, e leai, leai. O le toalua o au lea, po o le afafine o au lea. E oo foi i tatou fanau tama. Ia, po o le atalii. Le atalii. O i totonu o le potu, aua lava ne i taofia fua tatou i fafo. Tena, ia po o lau toeaina foi. Ioe. Ia o le faataitaiga faapea lea o au le atalii au le tama, ia a lea ua sau nei ia Doctor Sam po o Doctor Henry ave oe i totonu. Ia te au ia, e i ai lou masalosaloga. Leaga. Leaga e te ote. O le puipuiga la o Doctor Henry ma Doctor Sam e le na ou alu. Ae po o le a le popolega e pole ai oe, pau o le mea ua tapuai ma avatu lau faguvai, solo lou afu. O le tatou oo atu ai i totonu, fai atu ia Doctor Sam, ia se i siaki muamua nei lau tama. A lea ua faatali mai fafo. Ah, ia na ou savalivali mai ala i fafo faatalitali atu ia Olu ma Sam, se i uma na siaki oe. Tao mai loa lea i le fale, aua o lea ua uma ona fai lau siaki. Ah, ia malo lava Fue. Fue o le tele ia o vaega ia na e aumaia i lenei taeao ua matua ou lagona lava. E leai se mea e le o faatatau. Le lau teva le matou fale. O lea ta te galulue atu ai tau le 2 i le aoauli tasi. Ia, mo tatou tautua pea tau le itula e 2. Ia, tatou mafuta pea. Ia, lea la avatu nai faafiafiaga nei. Ia, e vai Fue, ia, ona soo loa lea ma nisi o polokalame ma nisi o tatou auaunaga, ia, o lo o tapena mai. Ae le i tuuina atu tatou faafiafiaga i vai Fue. Ia. Faamanatu atu ai i le atunuu le tui o le misela faamolemole. Manaia. Te i te ua faatiga fofoga ia te oe, ia e tatalogo atu pea le tatou tautua ina ia vaai ia le tatou tui o le misela, o lo o pepesi le faamai, pepesi le faamai i le taimi lenei, ina ia afaina ai se isi. Aua a mai le tagata, e sui uma polokalame a le aiga. A mai le atalii te i a ua le faigaluega ai le tama po o le tinā, tolo ai ma le faigamalaga, tolo po ai ma nisi mea e tatau ona oo i ai. Mea la na e taua, o lea o le a tatou agai i le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia mautinoa ia puipui uma le aiga mai le faamai o le misela, ina ia manuia uma fuafuaga, aua ne i ni mea e tolo, foi le ni polokalame e tolopo, faigamalaga ua le oo. Ia pe sauni o i Samoa ae lifi e Samoa i luga le tapu o tagata o atu. Ia maua lelei loa i pe e le mafai ona tou ulufale i Samoa e leai ni. Ma le isi mea, e tatau foi ona tapa ni faamaoniga ua uma ona fai ou tui o le misela, ia ona taofi lea i totonu o lau ato fai le fomai, e i ai se pepa e faamaonia e uma ona fai tui o au ma si ou aiga. A tapa mai Samoa te i ua faafuasei mai le masina fou ua faapea mai e tapa le malae vaalele, ia la ua mafana i lau ato le pepa lea tasi. Manaia, manaia faamanatu. Tapena aua ua le misi lava se feoai o le tatou atunuu i Samoa. Moni lava, moni. Ia manaia le faamanatu o le taeao. Ia lea o le a tatou agai atu i pesepesega foi ma faafiafiaga. Ia e vae foi lenei taimi o le tatou polokalame ma le tautua lenei a le siufofoga o le laumua i Wellington. E faatalofa atu ia Faavale le Fua Semi, manuia lava lenei taeao Paalii Sina, ia faafetai tele lava o tasi le asi, manuia lenei taeao le susuga Kevin Walker, manuia galuega o lo o feagai lenei taeao Kevin, ia le susuga ia Laufafa Perese, faafetai tele lava le mafuta mai, ia o Lalofau lau, Laupua, faafetai tele lava Fitness, Pepa Fitness, manuia lenei taeao. Faatalofa atu i le susuga Risati Alisa, faafetai tele lava faletua ia Ailini, le au Launiu Vao Siaunuua, ia, o le susuga ia Konelio Nonumalo, ia mai ina i Brisbane, ia o le susuga Lenta Ape, ia o fe, faafetai Mauso, faafetai ai Mauso. Manuia lava lenei taeao, faafetai le mafuta mai, Emiud Depot, ia, o lena, ia, o le susuga ia o le isi, Faauliuli Puleiata, manuia lava lenei taeao Faauliuli, ia, Amerika Faamoana, Amelia, Amelia Faamoana, manuia lava lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai, ia le tatou polokalame. O Lupe Malinowski mai Brisbane, Australia, e Winnie Sasa, faafetai tele lava i lau susuga, manuia foi lenei taeao o Tago Vaiese Sua, ia manuia lava lenei taeao, faafetai le mafuta mai, ia la tatou olo i nai faafiafiaga nei, ia e vai foi. Thank. fesoasoani i le malamalama. Silasila mai le amiotonu o lo o i le nofoalii mamalu. Ua tale faamaoni o se tali e avatu. Ta te sootuli sootau au ae ta te taliu i le vaa e tasi. Faalavalava ia le manua a o le isi i mai. E i mama tele lo tavaa, leai so'u leo faamafanafana. Ua silasila mai o le lagi ua vaai ou mata. Fanau mai le tuinanau, ua matua ai nei o le agasala. Si o'u lanu sosoani i le malamalama. Ua moni ai le upu tusia ua tele au o i lou manuia. Ae lalafi pea oo mai lou malaia. O le valaau alofa mo ataeao, ina ne i faafua se i mai. Faatau aso ai nei mata ua vaavaai. Ne i mama tele lo tavaa, leai so'u leo faamafanafana. Ua silasila mai o le lagi ua vaai ou mata. Fanau mai le tuinanau, ua matua ai nei o le agasala. Si o'u lanu sosoani i le malamalama. Si o'u lanu sosoani i le malamalama. Uma. Ia faafeiloai atu i lau faafofoga i lenei foi taeao fou, malo lava le soifua ia te outou uma lava, o lea foi ua oo mai i le taimi o le polokalame o le soifua maloloina, pei ona galulue faatasi ai ia tatou Leitio Pasefika i Wellington nei, faatasi ma le soifua maloloina i ona pulega faafalemai i lenei itumalo e momoli ma faaleo atu ai ni mataupu ia po o ni feau taua foi mo le tausiga lelei o le soifua maloloina o tatou tagata i totonu o lenei itumalo o Wellington. I le tautua la a le siufofoga o le laumua e ala i lenei polokalame o le a ma talanoa atu ai ma le sui o le auaunaga a le Cancer Society, ia po o le Faalapotopotoga po o le Sosaiete foi mo le Kanesa, le susuga lea ia Nari Lewil, po o a foi ni mataupu taua o la latou auaunaga o lo o mafai ona fesoasoani ma lagolago ai mo tatou tagata. Ia mo le silafia o lenei faasalalauga, o lo o mafai ona e faafofoga mai ai i luga o le 106.14 mo o le ala ata o le Facebook faapea ai ma le YouTube i lenei foi taeao. Malo lava le soifua Nari, o a mai? Malo foi le soifua, lau susuga Savelina. Ia o lea e manuia faafetai. Faafetai mo le avanoa. Ia, malo. E mo le silafia lea o lou taimi muamua lenei i luga o le siufofoga o le laumua, ae o lalo o le faamalu a le Iunivesite o Massey, lea sa e talanoa mai ai i le taimi ua tuanai. Ia, ae o le taimi nei lea ua talanoa mai le auaunaga po o lalo foi o le faamalu a le Cancer Society. Manaia foi lenei avanoa, ia e talanoa ai i le tulaga o lau, o lau galuega fou po o le auaunaga foi ua i ai i totonu o lea foi faalapotopotoga. Yeah, yeah, faafetai lava ioe. O, yes, I have been on the radio before with yourself. E faamuamua ana faatalofa you know, i tatou, nai o tatou tamā ma nai tinā matutua, nai aiga o lo o faafofoga mai i luga o le lenei itulā o le taeao. Ia, faamalo le soifua laulelei, malo le soifua maua, talofa lava. Ia, yes, that's right. O lenei ua ou ua sui lau lau matata po o lau galuega foi i lenei taimi o le olaga. I have been now with the Cancer Society for about a couple of months now. And I, yeah, I'm really grateful for this opportunity to share ma, ma, ma talanoa atu foi ma faasoa i nai o tātou tātou aiga ma nai tamā matutua ia faapea nai whānau iti foi i le galuega lea ia ma le faamoemoe tāua o le Sosaiete o Kanesa i Niu Sila nei. Ia, o le a o le faamoemoe la o le, o le Cancer Society e faaitiitia le taatele ma le aafiaga o tagatanuu o lo o aumau i totonu o Niu Sila nei i le faamai lea o le kanesa. So our mission is to reduce the impact and incidence of cancer in New Zealand for all New Zealanders. Yeah, why that is, yeah, yeah, ua tāua ai lenei faamoemoe. Well, it is really, yeah, it's really important, as you all know, because cancer accounts for about 30% of all deaths annually. Sort of, e nearly faitau aofa'i atoa tagata maliliu i tausaga ta'itasi ma lava e afua mai lenei faama'i o le kanesa. And every day, 71 New Zealanders are diagnosed with cancer. Each year, around 9,500 die from it. So it is a very important you know, mission or aim that we are trying to do here. We support and provide care and also survivorship throughout that whole process for anyone that's affected by cancer. Ia o le matou auaunaga nā mai le Cancer Society. O au la le te ila i le department lea po o le team lea o le cancer prevention. Pei ona ou fai pei ona ou talanoa atu ai o le o le e tele a ia ia support groups or different services that we provide in the at Cancer Society. Ae e to'alua māua o lea e i la i le team lea o le cancer prevention. o le o le ma o le o le o le role ma si susuga le ia Mandy Savage. She's based up in Kapiti and she looks after Porirua as well. And I'm responsible for the Wellington and Hutt Valley regions. As I mentioned earlier, we take steps to reduce the risk of getting cancer. We do this by working closely with all our communities within the wider Wellington region, including health services and key external stakeholders like local government, like city councils. Together we talk about the key health priorities identified in the Cancer Society Strategic Plan and taking action using an evidence-based approach. So, te loa, Savelina pe, Ia. te saunoa i lea itu, Ia. ai te faaauau pea. Le manaia le faalogologo atu i fuainumera ia ua e taua i le aofaiga o tagata nei e maliliu ai i tausaga taitasi, o tagata foi e aafia, e faamaonia ua aafia i tausaga taitasi. Ia e tetele tele nei fuainumera pei ona e taua le 30% o tagata nei e maliliu mai sao lea i le tausaga i so o se kanesa. Ia faapena foi la i le 71% lea e faamaonia e aafia i le kanesa i pe afai suesuega ma maua ane ai i tausaga taitasi. Lona uiga o ni fuainumera tetele tele nei fuainumera e taua ai tele la outou galuega o lo o fai, taulogologo mo tatou tagata po o a vaega e tatau ona nofo silafia e tatou tagata aemaise le galuega po o le itu lea ua e galue ai o le vaega o le puipuiga, a le prevention lea na e taua. E taua la le matou faalogologo atu ia i vaega ia o le a e tolaulau e mafai ona matou matou iloa ma nofo silafia e lau faafofoga po o le a se fesoasoani e mafai ona maua e saga puipuia ai tatou taitoatasi uma lava mai le oo i le tulaga lea o le gasegase o le kanesa. Ia, faafetai, ioe. O le e taua o le e taua tele le faailoa atu a ma le fautua i nai o tatou aiga, ia, mai tagata mai isi foi tagata Pasefika, e aafia tele ai ia tatou ma tagata Māori i le faamai lea o le kanesa. O le matou fesoasoani la i le cancer prevention as part of the our strategy here at Cancer Society. So we take action to lower the chance of developing cancer. What that means is that we work closely with policymakers here on the ground or in the local government, city councils. Ua e tele a ia policies here e whai i o the, you know, in terms of health, public policies and health promotion policies, lea aafia ai tātou i nai o tātou nu'u eseese a. So things like, I mean, I will talk more about our key priorities on, but right now that is the aim or our strategy. We work closely with all our communities, different, all sorts of communities that would like to invite us to come and talk to them about our service, our support, and our work with our national office. Now, the National Office of Cancer Society, they are, yeah, they guide the work that we do here in the division. So I'm based here in Newtown, in the division aspect, side of this different different branches of the Cancer Society, o au la le i le le Cancer Society i Wellington a. O mātou ai mātou te mau te galulue i le at the grassroots level. Yeah, that's why we work closely with the policymakers, you know, with the councils. But because of the work we do down here at grassroots, e fesoasoani la matou, whatever outcome or any feedback, comments from the community, we take back to our national office. So we work collaboratively with our national office. and government as well through the national office. I just wanted to make that distinction between us and our national office. O matou la, o maua la ma Mandy, o le ma galuega, we go around communities, different hui, different fonos that we are invited to present and to, you know, advise people of what our research is telling you. That's the other thing. We do fund a lot of research. Cancer Society, everything we say, all advice that we give out is evidence-based. So o le ma galuega la lena e fai, ma te, we go out to the community, that we talk publicly about the you know, the area of advocating for health policies, health public policies, which the World Health Organization defines as improving the conditions needed for people to live safe, secure, and sustainable life. So that is what the Cancer Society is advocating for, and this is what we take to the city councils. We also advocate for health promoting policies. These are the policies that support the well-being of everyone, of all people, regardless of age, background, or ability. And over time, you know, they aim to prevent illness by, you know, creating healthy environments, like limiting junk food ads near schools, things like this. These are risks that I'm talking about. Improving access to healthy options and so on, you know, reducing the price of good food, you know, greens and vegetables, things like this is what we are advocating for. Those are kind of healthy public policies that we are advocating for at the city councils and the government level as well, with the national office. So, yeah, that's basically what we do. We hold city councils or politicians accountable and encourage them to take action. You know, we write submissions to the councils because that's the only way, the fastest way to improve any policies, you know, for our people, you know, to improve equity and equity for both Maori and Pasifika and other vulnerable communities is through improving and changing policies. So that's what we're trying to do. We really, and it's not, it's, the work is not just us. So our position for our communities, all our communities, is to help, is we all have a part to play. Everyone has a part to play. Our communities, our mothers, nai te mama tina, i o fo'i, i na le au talavou, you know, nai ngā laiti. Everyone has a part to play because we can improve cancer in our homes. You can speak up about it, so maybe when you know, we come and talk to communities, they can tell us what it is that they, you know, that is what's impacting, you know, their lifestyle, you know, their good and healthy lifestyle. So we can support them in that way. We also support communities who are actually taking actions themselves, you know, who are also doing, you know, they develop their own, you know, their own programs, you know, educational programs or, you know, growing their own food programs. There is a lot going out there in the community, which is it's fantastic to see. So we're out there partnering with our communities. We really want to encourage everybody to just, you know, you also have a part to play and to empower them to speak up, you know, what is, you know, worrying them and what they think, you know, they're missing out on, or, you know, in terms of the policies that, you know, and the government, you know, government's service and support. I mean, there's a lot of issues, you know, with our families. So that's really our role, is to come and support our families or communities, and empower them to take action, and build capabilities, through this work that we do. Yeah. If that, Ia, if that makes any sense, Valenina. Malo, faafetai. Ia, pe matau atu e tele lava se galuega o lo o feagai ai foi ma lau susuga aemaise foi le tagata o lo o lua galulue pei ona e taua i le tau mafaiga lava lea ona o le puipuiga lea pei agai tele i ai le faatinoga o lau oe foi matata i totonu o lenei foi sosaiete ia aemaise o le faalapotopotoga lenei o le kanesa i totonu o le atunuu. Ia aemaise foi nei itumalo o lo o aofia i totonu o le vaega lea o lo o lua galulue i ai. Ia e moni lava aemaise foi la lona uiga e faalogologo atu, ia o le isi auala taua lava lenei o lo o mafai ona faaoo atu ai le taulogologo o le leitio a pei ona ta talanoa i lenei taeao a Nari e faailoa ai le mataupu lenei aemaise foi le tou taulogologo ina ia oooo le feau i tagata i le taumafai e galulue faatasi ma ma o tatou tagata e ina ia taumafai e puipuia mai i tulaga ia o aafiaga mai kanesa eseese aemaise lava i o tatou tagata Pasefika ia ma Māori. Ia aemaise foi le tou galuega o lo o taumafai galulue faatasi ma i latou o lea e tapenaina ma tusia polisi i totonu o pulega ia faalotoifale po faaitumalo ia o lo o outou galulue agai ai, ia aemaise foi faalapotopotoga eseese e le mafai ona tuufaatasi ma galulue ina ia faaoo atu lava lenei taulogologo puipuiga mo tatou tagata le kanesa. Sao lelei. Malo. O le isi fesili, na faapefea ona tupu ae se lagona ia te oe te fia galue i le matata aua sa ese le vaega lea sa pei o le tele o suesuega sa i ai, a lea ua e oo mai totonu i i i le vaega lea, pei o lea ua tele la ina galue faatasi ma tagata nei ina ia taumafai e puipuia o tatou tagata ia ma so o se tasi lava mai le kanesa. Ia, faafetai mo fesili. Ioe, I came into this role because of its emphasis on cancer prevention. I've always, which it was, it's very similar to the role that I was doing in research at Massey University. That was an early prevention community research project that I was working on, but on prediabetes or type 2 diabetes. So that project ended, and I don't think I have actually mentioned to you, Evelina, ma tātou te māma tina o faafofoga mai. But the that project ended last year, so that I was only on a contract for you know for that project, and that ended last year when we disseminated the findings. So successfully ended that project, which we you know we were very grateful for the support from our communities for that research. So this role came up, and I thought, well, you know, I have been affected. I mean, you know, by cancer in my family myself as well. I'm a cancer survivor myself. So it was a no-brainer, I suppose. When the opportunity came up, I thought, yes, yes, this is how I've always learned, you know, from when I was, you know, growing up in Samoa, ia, o le tala lava le toeaina nai lo matua i Samoa e tele le puipuia nai lo le sogafitia. So it's always been an ethos, you know, for me. Prevention has always been something that I've always, you know, been, you know, be, you know, a philosophy that I've carried all my, yeah. And I, when this came, I thought came up, I thought, yes, this is would be an opportunity for me to serve my communities, my families, you know, all our vulnerable communities. Yeah, and so that's why I'm here. It's a lot new. It's completely different in terms of the framework and the strategies, you know, to what I was doing in research. But in terms of the aims and the objectives, very similar. You know, we're all wanting to serve our communities, you know, o le auaunaga lava e tasi, you know, Moni. Which area, because I know in our communities, nai o tātou tagata, o le, o, we are heavily affected by all sorts of illnesses in New Zealand and the social issues, you know, and I really want to reach out to our families to encourage them to, you know, to, you know, to empower them that, you know, anything's possible, of course, with God on our side. And that's the work that I like to continue is, you know, to serve our people in the best way I can. Malo faafetai lava. E te silafia la Nari, e sili atu le fia faafofoga foi o isi tagata ma e lagona foi le taua o le feau pe a faapea o lea e saunoa mai ai se tagata na aafia foi i le po o le kanesa, lea foi la ua e saunoa, ia o lea sa oo i tulaga ia ma le taua o le puipuiga o lea e te taulogologo ai foi i le polokalame i lenei taeao. Malo a faafetai. Faafetai foi. Yeah. Tailo i ai te ua sese lau fesili ae po o a ni, pe faamata e maua se tali, po o a nisi o kanesa pito sili ona taatele ai o tatou lava ia tagata Pasefika. Yeah, yeah, o le, yeah, malo lava. Yeah, that's a, yeah, that's where I was getting to. Yeah. O le galuega la le ka le Society o Kanesa, o cancer uma ia le e faaautu ai le matou auaunaga o cancer pei ona e saunoa ai, o kanesa ia e taatele i totonu o Niu Sila nei. Ia e tele lava kanesa e there's about, it's over 200. Oh, there's so many different cancers, but the ones that we focus on are the ones that are preventable. So this is where the work that we do is so important, because we mo mea ia o risk factors are. These are the things that we focus on that we can prevent. So the Cancer Society really wants to emphasize the fact that we can, through our research, we can prevent these cancers. So for my team, mine and Mandy's team, we do have these key priorities. So these are the risk factors for cancer and the different cancers that we really want to share with our listeners, especially our tātou fo'i Pasifika ma tātou Māori. So the first priority a māua o le area lea o le o smoking po o le so you know what mission means in our practice, this is in practice for us, is smoke free is our priority area one. And some facts, some facts about smoking. Smoking is the most preventable cause of cancer in New Zealand. It is linked to at least 15 different types of cancer. So even though the rates of smoking have gone down, unfortunately, there's still about 13% of adults in New Zealand still smoke. And yeah, these are much higher in our among our Maori, in our Maori communities than non-Maori. But still, there's still smoking happening in our communities. So the 15 types of cancers include nose and sinuses, or nose cancer of the mouth, the cancer of the upper throat, the larynx, the esophagus, i le itū lea o le ua pe se tulou, the cancer of the lung, o le māmā, o le, that's the biggest one. Cancer of the liver, o le stomach, po o le manava, se tulou, the kidney, pancreas, bowel, ovary, bladder, and cervix. But also, and also leukemia, so it's a very small percentage, but all these cancers, all, you know, these cancers are associated with smoking. It's a stark reminder for our communities how prevalent, you know, how, yeah, how destroying smoking is. And it affects everyone. All those, you know, our and you know, seeing our young people coming through as well. So this is another, this is our priority number one because we can prevent it. So it's why we make it a priority number one because, and this is, it's been proven through research. We do have a smoke-free 2025 goal here in Aotearoa, which aims to be, well, we are not there yet. It's 2020 now. But it is, so the goal there is defined as having fewer than 5% of the population smoking. So we can't have 100%, but if we can get to 5% of the population, you know, smoking, then that's a really good thing. That's the government still working through that, and we are very much advocate for this. So we are, you know, we are part, we partner up with councils, the government, and you know, we keep working on it. We have to keep going until we get to, you know, we meet our target. Yeah. But that's priority area one. E tāua ia vaega ia, ia mo le mamalu o lau faafofoga afai o tou maua mai, pei o risk factors ia na taua e NREB, o vaega foi ia e mafai ona tuu, e pui, e pe mafai foi ona faataatia ese, ae puipuia mai ai tatou mai le oo i aafiaga ia o kanesa. E mafai ona tuu lea la e aumai le vaega muamua lea e pei ona ia aumai ai le smoking po o le ulaula. Ia o lea e vaai atu e tele tele nei ituaiga o kanesa eseese e 15 lea ua taua e i ai le sootaga po o le fesootaiga ma le ulaula tapaa. Tulou lava i latou o lo o ulaula pe taumafa le tapaa, ae o vaega lava ia taua o le faailoaina o le soifua maloloina. O lea ou te te i lou faalogo atu Nari o lea e sau ai ma le ovary, a pe o tatou ia le itupa o tamaitai faapea foi au ia e leai se sootaga o le ulaula tapaa i le tulaga lea o le totoga lea o le vaega o le itupa o tinā ma tamaitai. Manaia le faalogologo atu, ia e taua lava ia e te kanesa ai i le tapaa ma tulaga pena. A lea la ua manaia o tolaulau vaega ia, ia e nofo uta foi ma faalogologo atu i ai ia tagata foi o lo o tagofia le tapaa i aafiaga e oo i ai i le tino ma vaega eseese o le tino, ia pe a taumafa le tapaa. Ona oo foi lea o lou mafaufau Nari i tagata ia e manavaina le aso a lea e fai mai e aafia ai foi le tagata i le manava o le aso o le tapaa. Lona uiga la e fai o le tagata le ulaula, pe aafia uma ai totonu ma tagata ia e manavaina le aso ae le ulaula tapaa i sootaga ia o le tapaa, o aafiaga o le tapaa. Yeah, well, o le, that's a very good question. I, yes, it is, it's, e pei o le talitonuga lea, a, po, a, afai e oe faapea o te aiga, a, ia ae a ulaula tamā po o tinā, ia po o se isi, ia, ia e aafia ai foi tagata le, your loved ones that are close to you. However, I think the impact is obviously in terms of the illness of cancer, e aafia tele ai le tagata lea e, a, e ulaula. But yes, it's a very good question. I need to check. But I think e, o le, I think for children, I think there has been research around that. You know, there was a campaign a few years ago where they talked about not having smoking in cars when children are ai o te iloa a o te mea ta te whai ia there is that ripple effect I suppose for you know our loved ones. E sa'o lelei a lau saunoaga i ia Isabelina, you know, I think it's so important. I really want to say for our people, in the it is this is is smoking to you know it's unfair and inequitable the way in which le you you know we don't blame our families, you know, those who smoke. It is an unfair situation that has happened here, well, and across the world. O le tū lea e, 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 e faamamafa ma faatauaina e le Cancer Society. E maise la le, le, le va lea ma le, le, you know, with the Treaty of Waitangi. We, because there's, we are a treaty-led organisation, and what that means is e le e le tatou te tou te silafia ma tatou e lua e e e ese le a e le there is inequality and inequity in you know between the two you know indigenous people and the crown. A faapea la e e o o le o le o le o le matou aim lea because if we advocate for equity for Māori, that is equity for everyone else. So there is an, it's very important to be mindful of that. E ta te ta te lagolagoina le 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 vā lea ina ia e aafia uma iā tatou pe a faapea la e faaleleia ma ma faatutusa le vā lea a i le Malo ma ma tagatanuu o Māori. So that's another aspect I didn't mention earlier of our mission, because you know whatever you know happens you know in the you know le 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 vā lea it affects all of us. Yeah. So so when it comes to smoking, which is why we do what we do, because we want to advocate for you know for things like tobacco marketing. Those are the kind of things that that we are advocating for. You know, we you know we are you know we're taking action on you know more support to stop smoking messaging on plane. You know that's happened, but you know just reducing. Those are the kind of things that we can do as a community, as a family. Is you know it's not our people's fault. It's no one's fault. The you know this is the environment in which we grow up in, or you know seeing our you know our children, our beautiful children, seeing all these ads. Of course, they go feeling, you know. So those are the kind of things that we're trying to do. Those are the risk factors, and if we can help from this end to try and eliminate, well, probably can't, or reduce them, like reduce the alcohol levels. I will talk about that in a minute. You know, and alcohol, things like this. You know, so you know, it's that you know, I really want to, you know, to make a note, you know, to point that out that you know, people shouldn't feel stigmatized or, you know, because, you know, the environment has a lot to do with it, the system has a lot to do with it, and the only way forward for us is to talk about it like we are now. So thank you, Samoa Capital Radio, for this opportunity, because it's so important to do this, and to educate our families during these talanoas, these honors, so that they also know, wow, you know, we can do that. Yes, you can. You know, to speak up, talk to us in your own language, so that we can, you know, take an action together. We can unite on this front and to really take it to, you know, to our policymakers, you know, government, and they would listen. I'm sure they would, but we need. This is why me and Mandy are here in the community, because you know we really want to involve them in this in these you know in this mission of reducing the you know risk factors for cancer. Ia, ou te iloa e le faigofie le tou galuega. Ia ua faalogologo atu foi pei o le vaiaso talu ai lea na faalogo atu toe faaopoopo e le Malo agai le 2 tausaga lea a i le isi foi Tulafono lea i mo mea o tapaa foi lea i HTPs po o le saoga lea e leai ai ni lafoga e totogi. Ia, ua atili faigata ai lava le tou galuega na e taumafai e puipui ai tatou ia mai lena foi tulaga. A se i ta atu lava se pese lea Nari e fai sina malologa puupuu lava, ia na tatou foi mai lea e faaauau atu isi vaega taua ia o le, o le polokalame ia ma faamaea atu ai lava. Siva mai au le tausala Ai ai o lea leo ni tama E o le teine a tapa tapa E masese i folola nula Aha. I siva mai au le tausala Ai ai o lea leo ni tama E o le teine a tapa tapa. E manaia tele foʻi le vaai i se tamaitai e siva e vavai. Ae ae atu faamalo ua faalefomo ai o le pō. E manaia tele foʻi le vaai i se tamaitai e siva e vavai. Ae atu faamalo ua faalefomo ai o le pō. Se tausala la matataata ai ai o le uma o tagata. Ae amata faaumu ua paulua ai foʻi le malu. Se tausala la matataata ai ai o le uma o tagata. Ae amata faaumu ua paulua ai foʻi le malu. Ia o lo o faafofoga mai pea i le tautua a le siufofoga laumua le polokalame lenei ia o le soifua maloloina pei ona silafia o lo o matalanoa atu ai ma le susuga ia Narila Will mai le vaega lea o le Sosaiete o le Kanesa ma o ia o se Senior Cancer Prevention Advisor o lo o i ai i totonu o le Faalapotopotoga. Ia Nari, saunoa ia isi vaega ia e te fia faailoa foi i le tatou polokalame nei taeao, aemaise lava risk factors ia na e talanoa ai po o e manao e faaauau foi isi vaega ia faamolemole. Ia, faafetai. O le o lea la a faaalo faaalu atu loa ia isi priorities ia a So our other priority, which is so this is the second priority that we're working on, is diet and weight. So this is another a huge risk factor for cancer. So after tobacco, diet and unhealthy weight are the biggest causes of cancer. There's strong evidence that links high BMI with 13 types of cancer, including breast, bowel, kidney, uterus, and pancreatic cancer. So these are all the main, main cancers that we, that we focus on. Breast cancer is one of the leading causes of death, from cancer in New Zealand. Bowel and kidney. There are other ones, but these are the biggest ones that we are focusing on in terms of screening, which I'll talk about later. So o le advice la matou to society, we all need fresh, healthy food. Our lives, but it's hard to say, healthy when we are surrounded by unhealthy food all the time. Moni le. And this is what I was talking about before in terms of the environment, in terms of the taxes, the cost of living, all are the determinants of social determinants of health that affect, our daily living. So all these things we try to, to help out, to advocate for, to improve, our or to improve cancer outcomes for our people, for all New Zealanders. And from my perspective, I came here because I, as I said earlier, look, yeah, which is something that the Cancer Society was, was very supportive of. They felt that there was a need for some Pasifika, support in this space. So, yeah, it's very much aligned with my values. And this is what the research is telling us. So again, we this is our work, and diet and weight is another huge priority for us. Yeah, and I said earlier the fact that the cancer are shaped by the environment we live in, our culture, our income, the food costs, availability of good food, and advertising around us all impact what we eat. So that's why we need government action to help make it easier for our families to eat a healthy diet and be a healthy weight. Malo. Sao lelei ia, e le o se taimi muamua foi lenei o talanoa ai lenei vaega o le taumafai ia paleni lelei le taumafa, ia, ae ia lelei foi le mamafa o le tino, aua ne i tulou lava, aua ne i i ai le tino puputa, ia ae o vaega masani lava ia e taulogologo pea. Ae o lo o fai pea le tou galuega o le taulogologo ma le faamanatu i o tatou tagata. Ia leaga e faigata foi e vaai loa le fasipoa masima, ia ua, ua gau loa le loto a Nari. Ia na faigata loa lea ona tausi o le vaega lea e te taumafai lava e te taulogologo mai ai. Ia ae pei o le vaega taua lava lena o lo o o lo o aumai, ia lelei le taumafa, ia, ina ia alo mai ai foi isi gasegase po o kanesa ia e i ai le kanesa, tasi foi lenei kanesa e a, o le, o le kanesa o fatugao, o le bowel po o le manava, ia, po o le gaau tele se i tulou, se i tulou a le faafofogaaga. A. Ia, o vaega o lea e tele ai tatou i lenei foi vaitau ona o tulaga o le le lava o le le paleni o le taumafa, ia, ma le, ma le mamafa o tino. I, o le, yeah, o le, o le, I think that is one of our weaknesses. Ia moni. But, you know, as I said earlier, a faapea, ia wai, ia, e tele ia mo mea taumafa ia le se vaai ai pe ala atu i le faleoloa. And of course our families will choose what is more affordable and it's cheaper, you know. Yeah. So again, there is a huge, you know, there's a huge call for the government, you know, action in this space because, you know, this is the environment. This is we're talking about the environment. If the environment was, you know, was providing us nice, healthy, you know, more healthy, affordable, you know, and more availability of good food, then maybe, you know, our attitude towards food will be different and we would be, yeah, exposed to those healthier foods. So o le isi matou priority o le alcohol. O le alcohol is a huge it's a huge risk factor. It is a known cause of at least 7 types of cancer, and any amount increases risk. So I think in the past, the you know the health system or the Ministry of Health used to say you should have one glass of wine or one beer a day. Well, the research now is telling us that no amount of alcohol is safe. Oh, so, Yeah, so alcohol, as I said, increases the risk of cancers in the mouth, throat, voice box, esophagus, so that's the food pipe, the large bowel and rectum, and breast in women, and liver. So these are, you know, big big body parts or body organs for us, and that's how destructive the alcohol is in terms of cancer. Breast cancer is alcohol is very much linked to breast cancer. Yes. So reducing alcohol intake is one of the most effective ways to lower our cancer risk. It's a bit about alcohol. Ia, ua lelei, lelei na e tonu a le faafofoga mai foi lau i latou o lo o maua mai, ia, tasi na vaega e mafai ona tuu e faaitiitia ai foi le aafiaga o le kanesa, ia o le ava malosi. Lea vaai atu e fitu ituaiga kanesa eseese e pei ona saunoa ai Nari, e aafia mai ai le fesootaiga ma le ava malosi. Tonu se vaega lena ona tau faapuupuu ai, ia ae matua manaia lau faamatalaga Nari i lenei taeao. Yeah, yeah. O le oh, okay. So our the next a next priority for us is the Sun Smart or skin cancer is also another cancer that is preventable. We want the government funding for a comprehensive Sun Smart program in New Zealand. At the moment, we do have programs in primary schools, but there's no skin cancer program in colleges or any other areas in New Zealand. So o le matou galuega foi la lea, we're trying to tag council funding for shade options in public spaces, ma mea faapena, and playgrounds and parks. You may have seen some already around summer, but that's another area that we want education in for our families and communities, and in workplaces as well, schools. So I'm just looking at, so that's our priority area 4, which I can talk more about it closer to summer. Yeah. Yeah, so that's another that's our fourth priority, and our final priority is screening. So this is early diagnosis and screening. When cancer is diagnosed at an early stage, treatment is more likely to be successful. And this has been proven time and time again. It is. So the early we can be, you know, we can detect a tumour or a cancer or whatever it is, whether it's benign or not, the more aware we are with our bodies, you know, with our health, the better it is. You know, yeah, it's if it's caught early, or if you're diagnosed early, then treatment is more likely to be successful than not. So there are 3 national screening programs in New Zealand. We have bowel, cervical or HPV, and breast cancer and breast. So these are, you know, there's a committee, you know, and I'm sure, you know, most of our listeners are aware of these different screening programs. But they still, you know, even though they've improved the number, this is Te Whatu Ora, the number is improving in terms of, you know, people getting, you know, getting there to get screened. There is still a huge gap. I mean, we're still slowly, you know, improving on that front, you know, especially with Pasifika and Māori. So they're very proactive about it at the moment, trying to get as many mothers, our fathers, to get screened for bowel, cervical, for and breast. So these are very important programs that we are also advocating for. Malo faafetai. Ia o lea la ua maua atu o le tolu, ava malosi, taumafai puipuia, aveese faaitiitia ai, fa o le Sun Smart lea. Lea la a tele ina e talanoa ai pe a oo i le taimi o le taumafanafana, puipuiga mai le pau i le la. Ia ma le vaega lima la lea e ave i le tou faamuamua o le fai o faata, a pe o faata ia lea ua uma ona i ai i totonu foi i polokalame a le Malo. Ia lea ua e taua le bowel screening, ia o le vaega foi lea o totoga fanau tinā, cervical, ia ma le faata o le susu. Ia, ou te manatua lava taimi e omai ai foi nai tamaitai ia galulue la i faata ia, e taulogologo lava ia ma faatauanau lava nai isi tinā, aemaise lava le cervical ma le breast screening, faatauanau lava ia nai o tatou itupa o tinā ma tamaitai lea ua agavaa i le polokalame lea, e o e fai ia faata ona e i ai se taimi Nari fai mai e fiu e faatalitali ia pe fai le appointment ia ae e uma ae ua leoa ia ae i ai lava mafuaaga o nai isi foi e ala ai ona faigata ona o e fai faata ma tulaga ia. Ia faapena foi i si vaega lea e fai le bowel screening e omai foi ia. O le tala lena, faamolemole e fai tatou, fai si tuai laitiiti, lea foi la ua faamaonia i lau saunoaga i lenei taeao, ia lea vaega, ia, o le galuega fai faatasi lava lea o le taulogologo o lo o taumafai lava ina ia utagia foi e nai o tatou tagata, ia ma o e fai ina ia puipuia mai nei mau faamai ma nei ma'i e mafai ona puipuia mai ai tatou aemaise o kanesa pei ona e talanoa i lenei taeao. Ia ona e vaai atu i le taimi, ae o tuu atu ia Nari mo isi vaega mulimuli lava ia ma faamaea ai le ta talanoaga i lenei taeao. Ia, ia, faafetai. Ia, o le toe a o le pei o la o le bowel screening how well known it is the change of policy for our families out there. The age for free bowel cancer screening has been lowered from 60 to 58 years old. This is where I'm, you know, really grateful for our NGOs and our health services in the communities. I'm pretty sure that information will have gone out or, you know, published in our communities. And the, you know, this means that all New Zealanders, including Pasifika, aged 50 to 74, will have access to free bowel screening tests. Yeah, so these changes are projected to prevent additional bowel cancers and deaths over the next 25 years. So it's really important to get these screenings done. You know, it's another, you know, breast cancer, breast screening is another one from age 45. So back to, you know, when I had my cancer, it was, yeah, I was below 40 years of age when I was when I found out about my cancer. But now it's good that it's been brought forward to 45, 50 back then. And this, you know, is extending to include women up to 74 years old. So this age extension will be phased in across, so it'll be, you know, phased out across the rest of the country from October of this year. So that's another thing to be aware of for our families. You know, obviously, you know, this is beneficial to all of us. You know, it will really allow more of our mothers to be, you know, potentially leading to earlier detection, you know, and improve outcomes for cancer. Yeah, so I guess how to enrol for breast screening too, I think it's important to note by calling that 0800 number 270 200 or register online if you haven't already started your screening. Yeah, so I think that's the last one I wanted to include in my talanoa, Savelina. Yeah. But it's been, yeah, it's been lovely to talk and share the work that I do, and hopefully going forward, we'll go, I will cover each area, individual, you know, individual key priority area, and talk more about the work that we're doing here at Cancer Society. Lelei. Yeah. Yeah, o le Daffodil Day there is an annual event for the Cancer Society. I didn't mention earlier, but we don't get any funding from the government to support us with the services that we provide and the care. And I didn't go over the different services, the other services that we have here, but I can cover that next time. So the Daffodil Day is a fundraising, it's our biggest fundraising event that is run up and down the country, and all this area is focused on cancer prevention and you know, and awareness. Yes, so so you'll be seeing us towards the end of the month when we are out there collecting for funding, and as I said earlier, the most of the funding you know, goes to supporting the services, but also research from, you know, which guide the work that we do here at Cancer Society. Yeah. Ia. Ia faafetai tele lava Nari mo le polokalame nei taeao. O lea foi vaai atu o lea e i ai ia lau susuga i le isi foi talanoaga a le masina fou. Ia ae manuia lava galuega o feagai ai. Faafetai tele lava Savelina, ia manuia foi ia galuega i lenā itu, ia faamanuia atu foi i nai o tatou tama tinā, ia, ia ma tausi mai e o faafofoga mai. Ia lelei. Ia faasoifua ia. Ia, soifua ia, faafetai lava. Ia, soifua. sa i ai ana mua. Talia foi le talalelei o Samoa e faavae i le Atua. Olioli ai nai tuaa ua fai i lagi, a o lenei ua tutupu mai e lota masiasi. E lau Samoa, e lau Samoa, o fea ea oe? Ua matimati o lau gagana, ua leai sou faamoemoe. E tuaa e, tuaa e, se i toe lagalaga. E toe faamanatu mai ia Samoa o le malamalama. Le Palemia ma le Malo se i silasila ane, ina ne i motu o le afafai lea ma peau lagavale. O fea ea le amiotonu o lo o taualaga, faamalamalama ane o lo o moomia e ou tagata. E lau Samoa, e lau Samoa, o fea ea oe? Talofa lava, o a'u o Susana Fanueli, Miss Samoa 2013 2014. Faafofoga mai pea i le siufofoga le laumua. O le faafofoga mai pea i le tautua a le sifoga laumua nei taimi o le taeao 16 minute tea nei le itula e 11. Malo lava le mafuta mai, malo le galulue i galuega o lenei taeao. O i latou o lo o mafuta mai ma faafofoga mai i tonu o fale faigaluega, i tonu o ofisa, ia o fale gaosi oloa, so o se galuega lava, fale fasimanu, ia o faatoaga, ia i galuega faavaitaimi o lo o malaga mai ai nisi o le tatou atunuu, e le gata i Niu Sila nei faapea Ausetalia. Ia malo lava le galulue, malo le faamalolosi i galuega, malo le usu. Ioe, malo foi le galulue, a le alolofa i nai aiga i Samoa e ala i le lafoina o seleni i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia o lea foi ua tatou oo mai i faafiafiaga suifiloi, ia i lenei taimi o le taeao se i paia le itula e 12 o Talafou, tapena mai Ana Faasolo, tala mai Samoa le susuga ia Tasesa Lam Sam. Ia ma faagasolo atu ai lava foi le tatou polokalame, ia seia paia le itula e 1, maea i luga o le alaleo le 16.1 faamo ae faaauau pea i luga o le tatou upega tafailagi seia paia le itula e 12. Manatu, o lo o sologa manuia fuafuaga faagasolo o lenei taeao a lo tatou atunuu, ia aemaise ia i totonu o aiga o lo o mafuta ma faalogologo mai ai, ia ma faafofoga mai nai o tatou matua matutua o tuaasinasina o le atunuu, ia ua amata foi, ia o lea ua tapuaia foi le agai o nai fanau i suega o lenei, vai, o lenei aso, ia aemaise o i latou o lo o o e faigaluega nisi o le fanau. Ia malo le tapuai matua, matua tausi, ia aemaise foi ia nai matua matutua, ia i le tapuaiga foi e le gata o aoga, suega fanau lenei aso, aemaise o nai fanau o lo o ia i galuega i le taeao nei la. Ia ma le tatou nei lava foi tautua o lo o outou manatua pea i a outou talosaga molia i lea aso ma lea aso. Ia aemaise foi nai matua i maota gasegase, maota o tagata matutua ma i latou o lo o galulue ai ia i i fomai, i falemai, ia ma vaega o le soifua maloloina. Ia, 18 minute tea nei le itula e 11, ia la a tatou o pea i faafiafiaga o lenei taimi, ia ae ia manuia lava galuega o lo o feagai ma outou uma lava. Lea ua ave taavale o lo o galulue i luga o le ala i lenei taimi i so o se galuega, ia malo lava le foe, malo le onosai ma matala foi i luga o le auala, ia e moi lava o lea e fai ma o lo o matagofie le susulu o le la, ia e i ai lava foi le sasi pe a faaletonu ia lau silasila i luma o le auala. Ia o lea la faaoo atu faafiafiaga ia lenei taimi o le taeao sui fifiloi, 18 minute tea nei le itula e 11 le siufofoga lenei o le laumua i Wellington. Fofoga Malilo fe pese le Evaeva ma le pese le Rosa ina ua toe 24 minute ona ta loa lea o le itula e 12. Ia, toe faatalofa atu i le susuga Ropeti Mailata, ia, o lo o mafuta mai i ina i Brisbane i Australia, ia, ma le susuga ia Vaalele Mati, ia, mafuta mai i Aukilani. Malo lava, faafetai tele lava, ia, le faafofoga mai ma le maimoa mai, aemaise i latou o lo o faasoaina le tatou Facebook i lenei taimi, ia, po o le YouTube foi, subscribe foi, ia, ia ma oomi ane lau faamau lena, ia, o le like, ma le tago e share, ia ma tau ai mai nai fatu mumu na e mo matou, ia ma le susuga i le Ao ia Tufue, ia aemaise tuafine ia Ana Faasolo o lo matou galulue atu i lenei taimi o le taeao, ia i le tatou auaunaga le siufofoga o le laumua i Wellingtone. Ia o pesepesega ma faafiafiaga o musika a Sui Filoi, ia e molimoli atu o feagai foi outou, tatou uma lava i galuega o lenei taeao, ia aemaise ia i latou o lo o nafa ma nai o tatou matua tausi i totonu o aiga, ia malo lava le onosai foi i lenei aso, ia fesuisuiai foi au kuka o le taeao a o uli afiafi, ia aua le fofoga taumafa o nai o tatou matua matutua, ia i o lo o outou tausia ai i totonu o aiga, ia aemaise foi maota o tagata matutua. Faatalofa atu i lau aufaigaluega, ia i latou o lo o galulue mai ai ma faafofoga mai ai, malo le tauatai, malo le galulue, ia i galuega ia i fale o tagata matutua. Ia, o lea ua toe 27 minute ona ta lea o le 12, ia, faamanatu masani lava, ia, o le pepesi ai o le faamai o le misela, e tatau lava ona ave ia fanau ma aiga e fai le siaki, ia, pe a faapea ua i ai ni auga ua vaai i totonu o aiga, ia, i lea taimi ma lea taimi, po o lea aso ma lea aso, ia, e tatau lava ona ave e fai le tūpuipui, ia, ma siaki le fomai, ia, po o aafia ia ni misela ua pepesi nei i lenei atunuu o Niu Sila. Ia, pei ona ma talanoa atu ai foi i le taeao nei la, ia, tapena foi lau faigamalaga i Samoa, ia, e tatau lava ona maea lelei ona fai au tui puipui, ia, ma fesiligia foi au fomai i ni auvai e tatau ona ave, ia, pe a malaga i Samoa i si o tatou atunuu. Manuia foi faigamalaga. O ai lava o le a malaga i lenei aso, manuia, faamanuia atu ia faigamalaga o le a feagai ma outou. Ia, nisi na sa malaga mai i le fa vaiaso, ia le lima vaiaso, ia po o le lua masina talu na i nei, ia lea la toe taliu i Samoa. Ia manuia lava faigamalaga o le a feagai ma outou. E manatu sa fiafia foi e mafuta ma aiga ma matua ma fanau, ia a lea la toe taliu faigamalaga i Samoa. Ia faamanuia atu outou faigamalaga. Ia mo tatou foi o lo o faalogologo mai i Samoa, lea la toe taliu mai, ia manuia le toe foi mai, ia lea la e toe foi mai, ia na e alu lava ia Novema o le tausaga na tea nei, ia a lea la e toe foi mai ia Novema o lenei tausaga, ia ua atoa le tausaga o e tafaofao i Samoa. Ia, manuia lava le toe taliu mai i aiga, ia, o matua ma fanau o lo o faamuli atu. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e 12. Ia, faafiafiaga lava musika sui filoi o pesepesega, ia mo i latou o lo o feagai i feau ma galuega, ia aemaise i latou o lo o mulimulitai, mulimulitai pea ma avea ma paaga a le siufofoga laumua e le gata i luga o le alaleo o le 106.1 Famo, ia faapea i latou o lo o maimoa i luga o tatou upega tafailagi o le Facebook, o le YouTube ma le tatou app, le Samoa Capital Radio app. fakahatahata. Ae ulu i totonu le aai, e suia vave o lau vaai. I le maota le faifeau ma le falesa o lo o faasaga mai tai. Ona e toe toka lea i uta, e fale aoga o kaua uma. Ae luma fale le malae taalo tama faupula. Aua ne i e siligia pe sau mai fea. O au o le faupula, ou te nofo tonu i lalotea. Ua loiloa Samoa uma, aua o le malae taua. O le faautugatagi a Tumua. O Lalotea tonu lenei, e afio ai Tuliaupupu, le uso i alii a Lomalietoa faapea le matua. Susu ai Muletaua, le lagi malu ma le nofo asu, le atulau ma le fetalaiga ia Tuisamau. Sau la i ai na sau, talitonu lou mafaufau. Fetalai le alii amuia e talitonu mai ae le vaai. E ui ina tu i le toafa, ma siona ea mafanafana. E le toe musu ai lava pea e masani le tahaga. Aua ne i e siligia pe sau mai fea. O au o le faupula, ou te nofo tonu i lalotea. Ua loiloa Samoa uma, aua o le malae taua. O le faautugatagi a Tumua. Sekia Samoa Capital Radio. O lea ua toe 13 minute o le ta lea o le itula e 12, e ta 12 i lea ua tupena mai e tofine ana faasolo aua le faaopoopoga o tatou talafou o lenei aoauli. Ia ona tauave loa lea o ia o le tatou auaunaga se i paia le itula e 2 i le aoauli ananei, ia po o le aoauli nei. Ia, a lea la a faasolosolo atu faafiafiaga au faipese, ta loa le 12, ia, lea la a faatasi mai le tofine ana faasolo, ia, aua le faauiina o le tatou tautua. E manaia lava le leo, leo foi lele, leo ii, ia, leo foi lele, leo pei o ma leo matua foi. Ia, se i sui foi se tou faafofoga, ia, i se leo ii i lenei taeao, se i paia lava le itula e 2 i le afiafi ananei. Ia, a lea la a la alu ese la le leo foi lele pei o ma leo tama, ia, a lea la a tou mafuta, ia, ma le tatou, ma le tou feiaana faasolo se i paia le itula e 2. Ia, ua tou le lavava foi tou faalogologo i ni leo, ni leo pei o. Ia, toe 12 minute, ta 12, ta 12, ia, talafou ma tala mai Samoa. Faatalofa atu le susuga Tago Vaiese Sua. Ia, malo lava le mafuta mai Aukilani. Te au. Ua le tauia le alofa. E toe faatalofa atu le faaopoopoga o Tala Fou mo lenei aoauli. E 32 miliona tālā o le a faaalu e le NZTA e toe faaleleia ai le auala o le Transmission Gully, 3 tausaga talu ona tatala. O Mati 2022 na tatalaina ai le fetaulaiga ala i Wellingtone, 1.25 piliona tālā le tau o le galuega. E ui ina tatala le auala i le 2022, ae le i maea ona fauina le isi layer mo le auala pei ona faaalia e le sui o le NZTA. Ua i ai se tala fiafia mo nisi o tagata saili galuega o le Matagaluega a le MB ua siitia faalauiloa o galuega i le 3.5% i le tausaga e oo mai ia Setema, o se siitaga maualuga muamua a le Matagaluega talu mai le 2022. Peitai, o lo o faaauau ona pau le numera o avanoa faigaluega faalauiloa i isi pitonuu e i ai Aukilani, Northland, Manawatū, Whanganui, Gisborne ma Hawke's Bay. O lo o tumau pea i le 48.9% le pau i le faalauiloaga o avanoa faigaluega, 6.9% ua pau ai i le silia ma le 10 tausaga. O le vaiaso nei e amatalia ai suega mo le NCEA peitai, e ono i ai nisi o tamaiti aoga e faatonuina e nonofo i le fale pe a faatetele le pepesi o le misela i aoga. Na faailoa ai le NZQA i luga o le Leitio Niu Sila o lo o latou mulimuli i tala lata mai o le misela, ma e faia e aoga ma le Health New Zealand le faaiuga i tamaiti aoga pe tatau ona nonofo i le fale. O lo o faamalosia pea tamaiti aoga e agai atu e sue i suega seivagana ua avatu se faatonuga aloaia mai le Soifua Maloloina Niu Sila ma le aoga. Ua i ai tagata faamaonia i le misela mai le Kolisi o Wellingtone, Wellington Girls College ma Auckland Grammar. Ua fautuaina e le Consumer New Zealand tagata faatau ia mataala i nisi o mea taalo o lo o faatauina i luga o le Temu ma le Shein. Na maua i suesuega e silia ma le 60% o mea taalo i luga le Temu e lē saogalemu mo fanau iti. O oloa pito sili na lē saogalemu o mea taalo mo tamaiti i lalo le tai 3 tausaga faapea ai ma fagamaa po o USB chargers. O isi oloa e lē lelei vailaau o lo o i ai totonu. Ua aveesea e le Temu le tele o ia mea taalo mai la latou upega tafailagi, ma ua taliaina foi lapataiga mai le Consumer New Zealand. Ua fautuaina tagata faatau i aua ne i faatauina mai mea taalo mai le Temu po o le Shein atoa ai ma fagamaa. Ua fautuaina e le Pulega Nuu a le Hutt City tagata savavali ia aloese mai le faaaogaina o le auala savali le Haywards Track i le va o Whites Line East ma Mawson Street ina ia tuu se avanoa i manulele o le kārearea ona ua tele lipoti e faaoo atu i le taulavevea o tagata savavali e osofai e manulele. Faaalia e Diana Thompson na toetoe a lavevea ma lana tamatama a o e savavali ina ua osofai e kārearea. Na faailoa e Ali Mead mai le Forest and Bird o le taimi lava lenei o le tausaga e vaai ai le manu o le kārearea ma e le gata ina fai o latou faamoega i le palapala ae tele foi ina fai i luga o laau. E mafua ai ona taumafai manu e puipui malu mai o latou faamoega mai i tagata ma isi manu. O le a faameaalofa atu e le tamaitai ia Eteroa Lafaele se tasi o ana tusi na ia tusiaina ua faaigoa o le Ete Fixes the Glitch mo tamaiti Niu Sila. O le tusi a Eteroa na faaosofia ia e tusi faatatau i lana anavatau e faalauaitele ma ia aia tutusa uma i le faaaogaaga o le tekonolosi faaonapō nei. E faaosofia ai tagata Pasefika e faaaoga le tekonolosi, auala atu i nisi o ana aoaoga i lalo o lana pisinisi o le Fibre Fale. O le a leai se naunautaiga o Eteroa e faatau atu lea tusi, ae o le a avea o sana meaalofa mo le community i le atoaga o lona 30 tausaga ma le faamanatuina o le 3 tausaga o le Fibre Fale. O lo o faamoemoe ia tufa fua lea tusi i Porirua, Aukilani i Saute, ma le lautele o le atunuu. O le Aso Toonai nei le itula e 12 i le aoauli, o le a tatala aloaia ai lana tusi, ma o le a faamanatuina ai le tulaga silisili ma leo o le Pasefika i le faaaogaaga o le tekonolosi, ma faaali atu ai i a tatou fanau Pasefika e mafai ona taunuu moemitiga tetele, fatufatuai manatu ma maua le lototoa ma faaleleia pe fofo nisi faafitauli e feagai ma i latou i la latou savaliga. O lo o i ai pea le faatuatuaga a se tasi o le aufaitofa o le soifua maloloina Michael Baker i le soifua maloloina lautele a Niu Sila. O lo o i ai pea le faatuatuaga latou te mataitū ai le faatonutonuina o le faamai o le misela. Na faatonuina teine aoga mai le vasega 9 i le 11 a le Wellington Girls College e nonofo i le fale ina ua maua le isi tagata faamaonia i le misela e tolu i ai cases mai le aoga ma e le i mulimulitaia fautuaga mai le soifua maloloina. E faitau 100 teine aoga na latalata i le ua faamaonia i le Aso Lua ma sa auai foi le laugatogi i le vaiaso talu ai. Faaalia e Baker, sa auai foi lona afafine i le laugatogi ma o lo o faamoemoeina pea le soifua maloloina i fautuaga o lo o tuuina mai. Faaalia e Julia Davidson o le puleaoga i luga o le Radio New Zealand, sa latou mulimulitaia le fautuaga na tuuina mai e le Public Health i le vaiaso talu ai, e faaauau pea le laugatogi ina ua toatasi le tagata faamaonia peitai, ina ua siitia lea fuainumera, ua filifili ai le aoga e tapunia ma taofi tamaiti aoga i le fale mo le saogalemu. Taua e Davidson e i ai faiaoga e i ai a latou fanau iti, e tatau foi ona ave i ai le faamuamua. O le a vaavaai le aoga i le puipuiga o faiaoga atoa ai ma tamaiti aoga ma o latou aiga, ma o le a le mulimulitaia nisi o fautuaga mai le soifua maloloina. Ua fautuaina e le Peresetene o le Te Pāti Māori, John Tamihere, nisi o sui faipule o le pāti ina ia faamavae mai le Palemene. Ua valaau Tamihere iā Mariameno Kapa-Kingi ma Takuta Ferris e faamavae mai le Palemene ona o manatu faamaualuga. Na tali Kapa-Kingi iā Tamihere e na te le i filifilia ia i le nofoa faaitumalo o Tai Tokerau. Na faaalia e Tamihere, Na fesootai atu se tasi o taitai o iwi a Te Tai Tokerau iā Iulai, e faapea na fesiligia e Kapa-Kingi ni o latou finagalo pe latou te lagolagoina ia pe a ia luʻiina tofi taitai faasaga iā Debbie Ngarewa Packer, Ferris, ma Rawiri Waititi. E le i tali Kapa-Kingi ina ua fesootai atu Tamihere i le aso 18 o Iulai pe i ai se mafuaaga ua manao ai e faia ni suiga i taitai o le pāti, ma faailoa i ai, o lo o i ai lava alafua e mafai ona ia uia pe a i ai ni ona popolega i le taitaiga o le pāti. Ua faasea le iuni a faiaoga i le Malo ona o le latou faasilasilaga e faapea o le a fuafua le Malo e toe faatulaga ma faia ni suiga i tagata o lo o i totonu o le aufono po o le Teaching Council e aveese ai tofiga o lo o i le toatele ae sui tulaga atu i ai nisi e tofia ma filifilia e Minisita. Aveese foi ma lo latou sao i le faiga o aoaoga mo faiaoga. Na faasilasila e le Malo i le Aso Gafua, o vaega faapolofesa mo le aoaoga o faiaoga o le a suia mai le Teaching Council i le Matagaluega o Aoga. O le tausaga fou o le a faaitiitia ai le numera o le aufono mai le 13 o lo o i ai nei i le fitu po o le iva i le na o le toatolu e filifili e faiaoga. E silia ma le 11,500 tagata faigaluega a le Soifua Maloloina o le a palota pe malilie e lagolago le solo tetee i le aso 28 o Novema i le maea ai o a latou feutagaiga ma le Health New Zealand. E fa itula o lo o fuafua e savavali ese ai le aufaigaluega ma galuega i le aso, pei ona faailoa e le PSA. Faailoa e Fleur Fitzsimons o le Failautusi a le National, e faapea o tagata faigaluega e aofia ai social workers, physiotherapists, o saienitisi, technicians, fomai faapitoa o le mafaufau, ma isi tagata fesoasoani i tagata gasegase na amata faia feutagaiga iā Iuni, ma o le a faaauau lava ona o atu a tatou tagata faigaluega i Ausetalia pe a le toe maua se maliliega ma se tasi o lea mataupu. E silia ma le 100 leoleo o lo o faia i ai suesuega i le sesē ona faamauina o suesuega po o tests mai i ave taavale i le fuaga o manava i le ava malosi. E tusa ma le 30,000 tests na sesē pe sesē lona faamauina. O ia faamaumauga na maua ina ua maea faoina se vaega fou e faamaumau ai faamaumauga a leoleo. O Aukuso i le tausaga talu ai na faasilasila ai e le Malo le 1.3 piliona tālā e faaagaaga mo le polokalame o le Road Policing Investment Program, e aofia ai i lea paketi le 3.3 miliona tālā mo le suesuega i auala ma le 65% o breath tests i taimi e maualuga ma ogaoga ai le ono tutupu mai o ni faalavelave i le ava malosi e pei o vaitau o aso fiafia ma aso malōlō. Ua tuuina atu ni fesili a le Leitio Niu Sila i le Matagaluega e uiga i lea mataupu. Saunoa Jill Rogers, o le Sui Komesina o Leoleo Le Tumau, e silia ma le 4.2 miliona tests po o suesuega na faia e leoleo i le ava malosi i le tausaga talu ai, na mafai ona ono faasaoina mai ai le tele o soifua. Ua mafai nei e turisi mai Saina ona ulufale mai i Niu Sila e aunoa ma se visa pe a ui mai i Ausetalia. O le faamoemoe ina ia siitia turisi asiasi mai Saina pei ona faasilasila e le Malo. O Saina o le atunuu lona tolu mai le faatulagaga o atunuu e pito i tele tupe sasaa mai i le tamaoaiga o Niu Sila. Lata i le 250,000 turisi malaga mai i le tausaga e oo mai ia Iulai 2025 pei ona taua e Erica Stanford o le Minisita mo le Ofisa Faipepa Malaga. O lo o valoia e le Malo, o ia suiga o le a faamoemoe e oo atu ai i le 50,000 turisi mai Saina e asiasi mai i le tausaga i aso malōlō pe a ui mai i Ausetalia. Ua fuafua le Matagaluega o Aoga e tapunia se tasi o aoga tuai i Niu Sila, le Wesley College, ona e le o toe saogalemu mo tamaiti aoga. O le Kolisi o Ueselē e i Parata i le itu o Saute o Aukilani, na faasilasila i le masina talu ai o le a tapunia i le faaiuga o le tausaga. O le a faaleaogaina le laisene a le aoga i le aso Faraile. O le kolisi na faavae mai i le 1844 i Crofton i Aukilani, ma e lauiloa i le toatele o tama ʻolopeleki na aooga ai e pei o Jonah Lomu. I taʻaloga, ua manumalo le tamaitai o Toaiva Faafia i le sailiga siamupini i le taʻaloga tapolo mo le itupa o tamaitai mo le kalapu tapolo i Miramar. Manumalo i ai e 31 mai i lana tā 74, 73 ma le 74. O Toaiva o se tasi o alo ma fanau na faavaeina mai le aoga tapolo Samoa i Wellingtone. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Talofa lava o tala fou mai Samoa, usi mai e le faafofoga. Ua tali mai le Afioga i le Failautusi o le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta, Agafili Tomaimano Shem Leo, i se tusitusiga i le pepa o le Observer i le faaiuga o le vaiaso ua mavae, na taua ai lo la fautuaina ma le Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o le Va i Fafo, Peseta Nomea, le Afioga i le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku Onesemo, ina ia faaui atu ia te ia se la fautuaga agai i le Afioga i le Palemia, a o i ai ona togafitiga i Niu Sila, ina ia taofia fonotaga o lo o faatautaia ma ia taitai o le atunuu. Ua faailoa mai Agafili i se pepa o faamatalaga, e le faamaonia le tusitusiga i le pepa ona e le i ai se taimi na oo atu ai e fautuaina le Afioga i le Sui Palemia. Peitai na faamaonia mai foi e le Afioga i le Palemia a o i ai i Niu Sila. Tulou lava le CEO o le Foreign Affairs ma le CEO o le Kapeneta e logo Toelupe mo sona finagalo e fai mai se fautuaga ia te au e aua ne i toe faia ni au fono a o ou i inei. O se matua tala le sao lea tala, lea la outou faafofoga, o lea ua faasao mai e le CEO Failautusi a le Kapeneta. Ioe. Ma o i la, e matuai maua taitai ai lava le isi foi laasaga e oo i ai, ona o le a? O le faatauvaleina o laua. E le i faia se la fautuaga i le Afioga i le Sui Palemia ia Toelupe, a o lea ua faatupu e le Observer le tala. Ma e le tasi ai se tala sese faapea ua fai, ma ua tele ma anoanoai tulaga uma pei o le faamoemoe. Ia, e au i le tauola au i le fagota, ua ou faamoemoe se i ou foi lelei i Samoa, ia ona tapena loa lea o tulaga o le faamoemoe e tatau ona i ai le media side a le tatou Malo. Le Afioga i le Palemia le Laaulialemalietoa Polataiva Fosi Schmidt. O le lata atu i le faaiuga o le tausaga i le Kerisimasi ma le Tausaga Fou, o faamalosia mai ai fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le atunuu, ona o popolega i le femalagaai o tatou tagata agai i le atunuu o Fiti, lea ua matua maualuga ai le fuainumera i latou ua aafia isi ma le HIV AIDS. Ua toe laga e le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Tagaloa Robert Thompson, ia fautuaga masani o lea faamai ina ua faatoa alia'i i le tausisia o le paaga e tasi. O Samoa o lo o tumau i le 11 i latou na aafia i lea faamai, ma e le o toe suia lava lea fuainumera e oo mai i le aso. Faamanatu foi e Tagaloa, fautuaina foi le atunuu, afai ae suia le faalogona i le malosi o le tino, ia vaaia vave se fomai mo ni siaki faapitoa, ina ia vave ona faia ni puipuiga e laveaiina ai le soifua. Na faamalamalama e le Taitaifono o le Komiti o le Tupe i le Palemene, le Afioga Tilafono David Hunter, le mafuaaga ua siitia maualuga i le kuata miliona tālā le tupe ua faaagaaga mai le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le fomai faapitoa e faia taotoga e sailia ai faamaoniga o tino maliliu lea o lo o malaga mai Fiti. Vaega tupe lea i le pathologist, lea e i ai le 250,000. Ia o la e sa i ai se fuafuaga a le Matagaluega e faasalalau le galuega. Lea la e faatali lava se qualified pathologist, aua o galuega ia e le mafai ona fai e so o se fomai. Ae o le taimi nei, o la e i ai le pathologist mai Fiti e fai ma sau e faatino suesuega ia i taimi e avanoa ai. O le tasi lenei o faafitauli o lo o fesagai pea ma le atunuu, o le leai o se tama fanau a le atunuu e tauaveina ia taotoga faapitoa nei, ma o le ala foi lea i nisi taimi e tātitia umi ai tino maliliu o lo o talia latou suesuega faapitoa, ona seiloga lava e avanoa le fomai mai Fiti faatoa mafai ona malaga mai e faataunuu ia taotoga. Ua amata le faataatitia polokalame a le Soifua Maloloina e puipui ai faigamalaga faava-o-Malo o Samoa ma isi atunuu, aemaise lava ia Niu Sila ma Ausetalia, ona ua toe pesia o latou tagata i le faamai o le misela. O le vaiaso nei ua faamautuina mai e Soifua Maloloina a Niu Sila, ua toa-17 o latou tagata ua aafia i totonu o le 3 vaiaso. Matou le tapena foi le matou advice, travel advice, ia e fautuaina ai le mamalu o le atunuu femalagaai, aemaise lava i latou o lo o malaga mai fafo. E le gata i Niu Sila, aua e le na o Niu Sila lea e pepesi ai, ia faapea foi Ausetalia, ia ma isi lava atunuu o le kolope, ia make sure ua atoa au tui puipui o le misela ae te le i faimalaga mai. Or at least have one dose of a measles, tasi se tui foi lea o le misela ae le i faimalaga mai i Samoa. Ia ma le tulaga foi lele e tatau ona tilotilo a faapea o i ai ni auga e masalomia ai o la e o le misela, e tatau ona toe tilotilo e tolopo ia faigamalaga se i malosi lelei faatoa malaga mai. Pei o vaega la ia ia ua amata ona tapena i ai le Matagaluega e ave i ai fautuaga i tulaga ia. Faailoa e Tagaloa, o lea ua 3 vaiaso i le vaiaso lenei talu ona faasalalau i tua ia lapataiga, aemaise o fautuaga e tauamoina ai matua e agai mai e aumaia fanau e faia tui puipui o le misela, ina ia aua ne i toe oo atu le tulaga pagatia sa i ai muamua Samoa. O tala fou ia, manuia tele lenei aso si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Sekia Samoa Capital Radio. Tu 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 si o vaa tu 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 si o vaa tu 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 si o vaa tu tu si o vaa lele ai moa mai tine ai se la mai lewe tu tu si o vaa lele ai moa mai tine ai se la mai lewe. Sena. Teuteu si o vaalele mai lea Vani Atoloa toe faatalofa atu i le tatou au faafofoga i lenei vaega o le aoauli. 20 minute ua tea ai le 12. Ia, maea foi le auina atu o le faaopoopoga o a tatou tala fou. Ia, toe faamalo atu ai le tatou au faafofoga. Ia, ma le au maimoa foi latou o lo o maimoa mai luga o tatou alaata o le YouTube ma le Facebook. Ia, e le faagaloina nai tatou matua lea o lo o fiafia lava e faalogologo ma faafogafoga mai luga o le tatou frequency 106.14 mo. Ia, lea foi ua sui mai le nofoa, pei ona tou mafuta mai ai le susuga ia Tufue i le taeao ma le susuga ia Tasi. Faalogologo mai a le tala a Tasi na fai o le a sui mai le nofoa, ia ua, ua, ua sui ai foi leo, ia o leo o agelu ia ua omai, ia ae o, o leo o isi agelu ia na i muamua. Toe faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga i lenei aoauli. Matagofie le tau iā tatou i nei Porirua. Ia, talitonu foi o faapena nisi le tele o vaega o Niu Sila i le aso. Ia, fua atu ai foi i le tau lea o faalogologo mai ana i le la, ia i le tala o le tau a le Susuga ia Tufue. Ia, faamalo atu tama ma le teine aoga lea ua amata ona tou study, ia, fai le tou study i le fale pe a faapea e leai sau suega i le aso, na e tapena au suega. Manaia foi le faalogologo mai i le faamalamalamaina e Tufue o le NCEA. Ma le mafuaaga e ala ai ona le suea uma suega o, lau, o lou alo, ia, ona e le o moomia tele, ia, manaia le fesili, tatou matua fesili ia aua e ese lava ia suega na tatou omai ai tatou i Samoa. Ia, ae le o mai nei e ese foi suega o lo o sue ai fanau i nei. Maua le avanoa e fesili, aua ne i musu tatou e fesili faiaoga pe a faapea e se vaega e fia malamalama ai. Ia, o le aoauli nei, ia, na ua fai le lunch. Faatalofa atu pe a faapea na ua ta lau simoko o le 12 na ua alofaiva foi ia i faamalositino, fai se faasiligamalosi ia e toe tulei ai le galuega i le afiafi aoauli agai i le afiafi. Ae o le faafiafiaga mai le tamaitai ia Maselina Masoe ma le pese ai taumalele atu i nuu ese. Siufogo o le laumua. Malo lava. Lilo i manatu o se taunuuga Ifo vanu mauga maua. mamao. Auaua le malama mai le vaveao pe faalao. Ave le mamali faatalofa ai ua goto le fetuao. Ave le mamali faatalofa ai ua goto le fetuao. Lou naunau ta'i ua tatae faapopo ua malele. Agi mai a le fisaga agi malie ae se'i o pese. Ae tupea ia si ou vaa e tafea ua lava lea. Na o nei afuna mele ai le toʻela nei e faapea ua ou melea. Na o nei afuna mele ai le toʻela nei e faapea ua ou melea. Ua pau nei o le masina e mo le uila. Fai mai sa emo emo mai. Sa emo emo mai falausoso i malifa. Si o taloto loto ua faalialia ia ita. Fai mai ua punipua, fai mai ua punipua o le fetu sa fai mau penina. Sa fai mau penina. Fai mai ua punipua o le fetu sa fai mau penina. Sa fai mau penina. Fai mai ua punipua o le fetu sa fai mau penina. O le faafiafiaga lena mai le susuga ia Puni, ia, o le Puni a Lavaa. Ia na ua toe fofogaina mai le lagina mai le pese na mauga loa. Toe faamalo atu ai le tatou au faafofoga, ia, i lenei aoauli. O lea ua vaavaai atu foi i luga o le upega tafailagi a le Porirua City Council po o le Pulega Nuu o Porirua, na ua faasilasila ai i le i le aso, ua toe tatala mai le avanoa e mafai ona avatu ia ia car seats tuai, ia po o nofoa ia, nofoa tamaiti taavale. Ia pe a faapea o la e o lo o lo o tumu lou fale i car seats ua matutua tamaiti ae na o lo o i car seats ua manatua o car seats e i ai le expiry date po o le po o le o le aso e uma ai le aoga, ia e mafai ona ave fua i le Trash Palace i nei Porirua, e leai se tupe e totogia, na o le ave lava i ai e i ai le kamupani e ta'u o le Smart Seating, Seat Smart, ia po o le, e o latou e recycle. Ia, aveese atu ai nā, nā mea e tumu ai lou fale. Ia pe a faapea o la e lelei, e mafai e latou ona pe toe faalelei ae toe, ae toe faatau. E i ai kamupani e mafai ona vaai i le tulaga lea. Ia pe a faapea o na ua matutua tamaiti, ia na ua i ia, ia, ia car seats ua expire po ua, po o i ai foi ni car seats po o ni nofoa tamaiti ua le, ua leaga po ua le toe aoga, o lo o talia e latou le, le na o le momoli atu lava le Trash Palace, ia po o le i le anoana i Kenepuru, la e i le fale lea ia tatou i Porirua. Na o le masina lava lenei o Novema e o lo o faagasolo ai le, le polokalame a le vaega lea, lea e mafai ona avatu ai ia nofoa tamaiti taavale e recycle. E, o, e uma le aso 30 o Novema, ia pei ona i ai le faasilasilaga lena i luga o le pulega nuu a Porirua. Ia, ne na talanoa atu, faamanatu atu Tufue ma tasi analeila ia nisi o vaega na e faatau i luga o le temu, po le, ia, ma le shin. Ia e mafai na i ia vaega na e le o, e le o saogalemu ia toys, aemaise lenei taimi le o tulata atu le Kerisimasi. Ia, tele foi le faatauga meaalofa o lo o faapea ona a fai e tatou matua. Ia, e tele foi ina faatosina mai e i taimi e te matamata matamata lava i luga o upega tafailagi te ia le oso ane o ads po o faalauiloa a le Temu ma le Shein. Ia, na e tele ina faalauiloa isi vaega o toys tai 50 sene, tai tālā, ina ne i tosina ai tatou. Ia, e le o sau tala fou e fautuaina tatou e aua ne i faatauina ia ia mea taalo po o toys i luga o upega tafailagi ia, ona e le saogalemu, aemaise lava ia mea taalo mo alo ma fanau i lalo o le tai 3 tausaga. Na na avatu ai le tala fou analeila. O le isi tala lea na aumai ia o o tele le tupe lea o le a toe faaagaaga e le NZTA po o le Ofisa o Felauaiga Niu Sila toe faalelei ai le auala lea le Transmission Gully. Manatua ai le fettaulaiga ala lea o le vaega o le Transmission Gully i Waitangi 2, lea na tele ina tapunia i le toeitiiti lava tausaga atoa le ua tea na tapunia le taufaiga o galuega. Ia lea ua toe aumai le 32 miliona tālā, ia e toe faalelei ai nisi o vaega o le Transmission Gully e le i uma ona faia, ae le e ui lava e le i uma ae na tatala lava le auala mo feoaiga i le 2022. O le tauaofa'i o le galuega na fai ai atoa le auala lea, 1.25 piliona tālā. E le o ni tupe laiti lea e talanoa mai ai le vaega ia. Ia, ou te iloa ua avea foi, ese le aoga o le fetaulaiga ala lea, le transmission gully. Ua tele ina le toe mo'i lava o lea poloka ae le o toe maua lava le pisi ma le poloka na i ai i le tele o auala e tuli e tuli tasi mai le auala i ui mai ia tātou i Porirua, aemaise lava le vaega lea e omai mai Kapiti. Ua tele lava ina oso ane latou i tua, ia ae ua faaavanoa lava auala aua feoaiga tau le poloka foi le auala i taeao aemaise i latou e i galuega. A faasolosolo atu pea tatou faafiafiaga sui fefiloi o le pese mai ia Misi Luki Sua. I tatou atu po o le a le pese le pesepese mai Misi Luki. Tagata loto leaga. Tangata whai tatala. O le faafiafiaga mai i le aufaipese a le Tiamaa ma le pese lena le valaau alofa. Toe faamalo atu ai lenei vaega o le aoauli ia i le tatou au faafofoga masani o lenei aso lua. Toe faatalofa atu, ia malo lava le onosai i tiute ma faiva, aua foi ne i galo ia nei taimi faamanatu masani ia o tui o le misela. Manatua tui o le misela pe a faapea A pe a faapea lena e soifua mai i tua atu o le 2004, ia na la e gata ai le faiga o le tui, tui muamua po o le dose muamua, ia ua tatau ona fai lou tui lona lua. Ia e puipui malu mai ai oe mai le misela aemaise pe a faapea e i ai alo ma fanau i lalo o le tai 12 masina i totonu o le tou aiga. Manatua o le 12 masina e fai ai le tui muamua, a tamaiti laiti, ia, atoa loa le 15 masina fai le tui lona lua. Ia, ae o lo o i ai lava ia le pei ona i ai le finauga, faafinauga a nisi o matua i le vaiaso talu ai. Ia, o lo o mafai lava o lo o taliaina pe a ia nisi o fomai e le o tutusa, e le o tutusa uma ia talia fomai. Pe a faapea e te vili e fia fai le tui o lou alo lea e le i atoa, lea ua 7 masina, e le i, e le i 12 masina pe agavaa i le tui muamua, ae o lo o talia, o lo o talia e fomai le avatu e fai le tui. Peitai, e $260 e fai ai le tui o tamaiti i lalo o le tai 12 masina, e le agavaa i le, i le tui lea le maua fua i le 12 masina ma le 15 masina. A faapea i lalo o le 12 masina lou alo, e i ai le tupe e totogi. Ia pei la lea e valaau ai le tele o matua i le Malo, e le alagatatau ona faasaoloto ma faasafua mai le tui puipui o le misela mo alo ma fanau i lalo o le 12 masina. Ia ae e sao lelei lava lea finau, pei o alo ma fanau laiti ma nai tatou matua matutua lea o lo o e, e le o e vave ona poia e le faamai. Ia faapea la lea i ai le tina matua ma le tama matua i le aiga o lo o i ai ma Pepe, ia vai tatou malolosi e toe o e vaai po ua fai o tatou tui, aemaise tatou lea na omai mai Samoa, toe siaki ane le vaega lena. Ia aua lea e toatele ia, tele aoga i Aukilani ma Wellington lea ua ua pepesi le, le misela pe ua toatele ia tamaiti po o tamaiti aoga na latalata po o close contact na latalata i, i latou ia ua faamaonia le faamai. Lea foi la ua na aumai ai le faasilasilaga i le aso mo alo ma fanau ia e, e sue le NCEA, e leai ma se vaega o faailoa mai a mea te nofo i le fale e le oo lau suega. Seivagana ai ua i ai se, se feau aloaia po o se imeli aloaia mai e galulue faatasi ai le Health New Zealand ma le aoga, ia ona faatoa faia lea o le faaiuga pe oo ona e alu atu e sue lau suega pe leai. E ao le taimi nei, ia o lo o faagasolo lava suega a le fanau. O le kolisi lea a teine i Wellington lea na lea ua po feololo lava lea ua tolu cases lea ua i ai, a o le vaiaso talu ai lea na fai ai le latou laugatogi po o le prize giving. Ia, o lea na avatu i Tala-fou analeila taeao, e i ai nisi o fautuaga a le a le soifua maloloina o le a le mulimulitaia e le aoga. Aua o lea sa fautuaina le aoga, tatala pea le aoga ma, ma fai le tou laugatogi. Ia ae pei la o le vaiaso lenei, ia lea ua taofia uma ai vasega 9 agai i le 11, ua le, o le a, o le ua fai lava le faaiuga a le aoga ina ia puipui mai ai ia aoga, ia tamaiti aoga ma faiaoga. Ia, o faamanatu masani lava, vaai tatou appointments. Ia, pe a faapea lea na book lau appointments le aso, te agai ai ia, ae le i, ne i te i ua galo. Tatou atu sina faafiafiaga toe taliu mai ona tatou faamavae lea. O le faafiafiaga mai le Kolisi a Leififi, Tafia Iloa i lenei vaega o le aoauli. Toe 10 minute ta le itula e tasi. Ia, te iloa taualuga atu ai foi i ma le tatou tautua i luga o le tatou frequency 106.14 mo. Ia, momoli atu le agaga faafetai ia i latou uma lava na mafuta mai le tatou tautua mai lava i le taeao analeila seia paia mai lenei taimi o le aoauli. Faamagalo foi le tautua i lenei aso pe a ua i ai se upu ua le logomalie i lau faafofoga. Ae manuia tele lava tiute ma faiva o totoe. Tatou feiloai i le taeao a taeao i le itula e 7, toe amatalia atu ai le tautua a le siufofoga o le laumua. Tatou i luga o le YouTube ma le Facebook faapea le website. Mafuta mai pea faatoa tatou taumavae i le itula e 2. Ta le tasi toe auina atu a tatou tala fou. Taualuga atu i le faafiafiaga mai i le susuga ia Vania Toloa ma le pese Samoa e maopoopo mai. Alofa atu manuia tele faiva ma tiute o lenei aoauli. Pe lele le toloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Seiloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te ao mau ai i te manatua lou atunuu moni. Seiloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. E una au mau i atunuu ese, vavao mamao i vasae tele. Samoa e le galo atu oe, o oe o la'u penina tautele. O le tomai na tuugutu mai, o le pogai o lo'u atamai, o te faafetai. O au tumanai auaga faaloalo i so o se tagata. Le ala lea o lo'u mitamita, penina oe o le Pasefika. Lou faavae ia tumau, lau aganuu ia uumau, ia faavavau. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa. Pe lele i fea ae maau lava i le vai. E toe faatalofa atu le faaopoopoga o Tala Fou mo lenei aoauli. E 32 miliona tālā o le a faaalu e le NZTA e toe faaleleia ai le auala o le Transmission Gully, 3 tausaga talu ona tatala. O Mati 2022 na tatalaina ai le fetaulaiga ala i Wellingtone, 1.25 piliona tālā le tau o le galuega. E ui ina tatala le auala i le 2022, ae le i maea ona fauina le isi layer mo le auala pei ona faaalia e le sui o le NZTA. Ua i ai se tala fiafia mo nisi o tagata saili galuega. O le Matagaluega a le MBIE ua siitia faalauiloa o galuega i le 3.5% i le tausaga e oo mai ia Setema, o se siitaga maualuga muamua a le Matagaluega talu mai le 2022. Peitai, o lo o faaauau ona pau le numera o avanoa faigaluega faalauiloa i isi pitonuu e i ai Aukilani, Northland, Manawatū, Whanganui, Gisborne ma Hawke's Bay. O lo o tumau pea i le 48.9% le pau i le faalauiloaga o avanoa faigaluega, 6.9% ua pau ai i le silia ma le 10 tausaga. O le vaiaso nei e amatalia ai suega mo le NCEA peitai, e ono i ai nisi o tamaiti aoga e faatonuina e nonofo i le fale pe a faatetele le pepesi o le misela i aoga. Na faailoa ai le NZQA i luga o le Leitio Niu Sila o lo o latou mulimuli i tala lata mai o le misela, ma e faia e aoga ma le Health New Zealand le faaiuga i tamaiti aoga pe e tatau ona nonofo i le fale. O lo o faamalosia pea tamaiti aoga e agai atu e sue i suega seivagana ua avatu se faatonuga aloaia mai le Soifua Maloloina Niu Sila ma le aoga. Ua i ai tagata faamaonia i le misela mai le Kolisi o Wellingtone, Wellington Girls College ma Auckland Grammar. Ua fautuaina e le Consumer New Zealand tagata faatau ia mataala i nisi o mea taalo o lo o faatauina i luga o le Temu ma le Shein. Na maua i suesuega e silia ma le 60% o mea taalo i luga le Temu e lē saogalemu mo fanau iti. O oloa pito sili na lē saogalemu o mea taalo mo tamaiti i lalo le tai 3 tausaga faapea ai ma fagamaa po o USB chargers. O isi oloa e lē lelei vailaau o lo o i ai i totonu. Ua aveesea e le Temu le tele o ia mea taalo mai le latou upega tafailagi, ma ua taliaina foi lapataiga mai le Consumer New Zealand. Ua fautuaina tagata faatau ia aua ne i faatauina mai mea taalo mai le Temu po o le Shein atoa ai ma fagamaa. Ua fautuaina e le Pulega Nuu a le Hutt City tagata savavali ia aloese mai le faaaogaina o le auala savali i le Haywards Track i le va o Whites Line East ma Mawson Street ina ia tuu se avanoa i manulele o le kārearea ona ua tele lipoti e faaoo atu i le taulavevea o tagata savavali e osofai e manulele. Faaalia e Diana Thompson na toetoe a lavevea ma lana tamatama a o e savavali ina ua osofai e kārearea. Na faailoa e Ali Mead mai le Forest and Bird o le taimi lava lenei o le tausaga e vaai ai le manu o le kārearea ma e le gata ina fai o latou faamoega i le palapala ae tele foi ina fai i luga o laau. E mafua ai ona taumafai manu e puipui malu mai o latou faamoega mai i tagata ma isi manu. O le a faameaalofa atu e le tamaitai ia Eteroa Lafaele se tasi o ana tusi na ia tusiaina ua faaigoa o le Ete Fixes the Glitch mo tamaiti Niu Sila. O le tusi a Eteroa na faaosofia ia e tusi faatatau i lana anavatau e faalauaitele ma ia aia tutusa uma i le faaaogaaga o le tekonolosi faaonapō nei. E faaosofia ai tagata Pasefika e faaaoga le tekonolosi, auala atu i nisi o ana aoaoga i lalo o lana pisinisi o le Fibre Fale. O le a leai se naunautaiga o Eteroa e faatau atu lea tusi, ae o le a avea o sana meaalofa mo le community i le atoaga o lona 30 tausaga ma le faamanatuina o le 3 tausaga o le Fibre Fale. O lo o faamoemoe ia tufa fua lea tusi i Porirua, Aukilani i Saute ma le lautele o le atunuu. O le Aso Toonai nei i le itula e 12 i le aoauli, o le a tatala aloaia ai lana tusi, ma o le a faamanatuina ai le tulaga silisili ma leo o le Pasefika i le faaaogaaga o le tekonolosi, ma faaali atu ai i a tatou fanau Pasefika e mafai ona taunuu moemitiga tetele, fatufatuai manatu ma maua le lototoa ma faaleleia pe fofo nisi faafitauli e feagai ma i latou i la latou savaliga. O lo o i ai pea le faatuatuaga a se tasi o le aufaitofa o le soifua maloloina Michael Baker i le soifua maloloina lautele a Niu Sila. O lo o i ai pea le faatuatuaga latou te mataitū ai le faatonutonuina o le faamai o le misela. Na faatonuina teine aoga mai le vasega 9 i le 11 a le Wellington Girls College e nonofo i le fale ina ua maua le isi tagata faamaonia i le misela e tolu i ai cases mai le aoga ma e le i mulimulitaia fautuaga mai le soifua maloloina. E faitau 100 teine aoga na latalata i le ua faamaonia i le Aso Lua ma sa auai foi le laugatogi i le vaiaso talu ai. Faaalia e Baker, sa auai foi lona afafine i le laugatogi ma o lo o faamoemoeina pea le soifua maloloina i fautuaga o lo o tuuina mai. Faaalia e Julia Davidson o le puleaoga i luga o le Radio New Zealand, sa latou mulimulitaia le fautuaga na tuuina mai e le Public Health i le vaiaso talu ai, e faaauau pea le laugatogi ina ua toatasi le tagata faamaonia peitai, ina ua siitia lea fuainumera, ua filifili ai le aoga e tapunia ma taofi tamaiti aoga i le fale mo le saogalemu. Taua e Davidson e i ai faiaoga e i ai a latou fanau iti, e tatau foi ona ave i ai le faamuamua. O le a vaavaai le aoga i le puipuiga o faiaoga atoa ai ma tamaiti aoga ma o latou aiga, ma o le a le mulimulitaia nisi o fautuaga mai le soifua maloloina. Ua fautuaina e le Peresetene o le Te Pāti Māori, John Tamihere, nisi o sui faipule o le pāti ina ia faamavae mai le Palemene. Ua valaau Tamihere iā Maria Meno Kapakingi ma Takuta Ferris e faamavae mai le Palemene ona o manatu faamaualuga. Na tali Kapakingi iā Tamihere e na te le i filifilia ia i le nofoa faaitumalo o Tai Tokerau. Na faaalia e Tamihere, Na fesootai atu se tasi o taitai o iwi a Te Tai Tokerau iā Iulai, e faapea na fesiligia e Kapakingi ni o latou finagalo pe latou te lagolagoina ia pe a ia luiina tofi taitai faasaga iā Debbie Ngarewa Packer, Ferris, ma Rawiri Waititi. E le i tali Kapakingi ina ua fesootai atu Tamihere i le aso 18 o Iulai pe i ai se mafuaaga ua manao ai e faia ni suiga i taitai o le pāti, ma faailoa i ai o lo o i ai lava alafua e mafai ona ia uia pe a i ai ni ona popolega i le taitaiga o le pāti. Ua faasea le iuni a faiaoga i le Malo ona o le latou faasilasilaga e faapea o le a fuafua le Malo e toe faatulaga ma faia ni suiga i tagata o lo o i totonu o le aufono po o le Teaching Council e aveesea ai tofiga o lo o i le toatele ae sui tulaga atu i ai nisi e tofia ma filifilia e Minisita. Aveese foi ma lo latou sao i le faiga o aoaoga mo faiaoga. Na faasilasila e le Malo i le Aso Gafua, o vaega faapolofesa mo le aoaoga o faiaoga o le a suia mai le Teaching Council i le Matagaluega o Aoga. O le tausaga fou o le a faaitiitia ai le numera o le aufono mai le 13 o lo o i ai nei i le fitu po o le iva i le na o le toatolu e filifili e faiaoga. E silia ma le 11,500 tagata faigaluega a le Soifua Maloloina o le a palota pe malilie e lagolago le solo tetee i le aso 28 o Novema i le maea ai o a latou feutagaiga ma le Health New Zealand. E fa itula o lo o fuafua e savavali ese ai le aufaigaluega ma galuega i le aso, pei ona faailoa e le PSA. Faailoa e Fleur Fitzsimons o le Failautusi a le National, e faapea o tagata faigaluega e aofia ai social workers, physiotherapists, o saienitisi, technicians, fomai faapitoa o le mafaufau, ma isi tagata fesoasoani i tagata gasegase na amata faia feutagaiga iā Iuni, ma o le a faaauau lava ona o atu a tatou tagata faigaluega i Ausetalia pe a le toe maua se maliliega ma se tasi o lea mataupu. E silia ma le 100 leoleo o lo o faia i ai suesuega i le sesē ona faamauina o suesuega po o tests mai i ave taavale i le fuaga o manava i le ava malosi. E tusa ma le 30,000 tests na sesē pe sesē lona faamauina. O ia faamaumauga na maua ina ua maea faoina se vaega fou e faamaumau ai faamaumauga a leoleo. O Aukuso i le tausaga talu ai na faasilasila ai e le Malo le 1.3 piliona tālā e faaagaaga mo le polokalame polokalame o le Road Policing Investment Program. E aofia ai i lea paketi le $3.3 miliona tālā mo le suesuega i auala ma le 65% o breath tests i taimi e maualuga ma ogaoga ai le ono tutupu mai o ni faalavelave i le ava malosi e pei o vaitau o aso fiafia ma aso malōlō. Ua tuuina atu ni fesili a le Leitio Niu Sila i le Matagaluega e uiga i lea mataupu. Saunoa Jill Rogers, o le Sui Komesina o Leoleo Le Tumau, e silia ma le 4.2 miliona tests po o suesuega na faia e leoleo i le ava malosi i le tausaga talu ai, na mafai ona ono faasaoina mai ai le tele o soifua. Ua mafai nei e turisi mai Saina ona ulufale mai i Niu Sila e aunoa ma se visa pe a ui mai i Ausetalia. O le faamoemoe ina ia siitia turisi asiasi mai Saina pei ona faasilasila e le Malo. O Saina o le atunuu lona tolu mai le faatulagaga o atunuu e pito i tele tupe sasaa mai i le tamaoaiga o Niu Sila. Lata i le 250,000 turisi malaga mai i le tausaga e oo mai ia Iulai 2025 pei ona taua e Erica Stanford o le Minisita mo le Ofisa Faipepa Malaga. O lo o valoia e le Malo o ia suiga o le a faamoemoe e oo atu ai i le 50,000 turisi mai Saina e asiasi mai i le tausaga i aso malōlō pe a ui mai i Ausetalia. Ua fuafua le Matagaluega o Aoga e tapunia se tasi o aoga tuai i Niu Sila, le Wesley College, ona e le o toe saogalemu mo tamaiti aoga. O le Kolisi o Ueselē e i Parata i le itu o Saute o Aukilani. Na faasilasila i le masina talu ai o le a tapunia i le faaiuga o le tausaga. O le a faaleaogaina le laisene a le aoga i le aso Faraile. O le kolisi na faavae mai i le 1844 i Crofton i Aukilani, ma e lauiloa i le toatele o tama olopeleki na aooga ai e pei o Jonah Lomu. I taaloga, ua manumalo le tamaitai o Toaiva Faafia i le sailiga siamupini i le taaloga tapolo mo le itupa o tamaitai mo le kalapu tapolo i Miramar. Manumalo i ai e 31 mai i lana tā 74, 73 ma le 74. O Toaiva o se tasi o alo ma fanau na faavaeina mai le aoga tapolo Samoa i Wellingtone. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Talofa lava o tala fou mai Samoa, usi mai e le faafofoga. Ua tali mai le Afioga i le Failautusi o le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta, Agafili Tomaimano Shem Leo, i se tusitusiga i le pepa o le Observer i le faaiuga o le vaiaso ua mavae, na taua ai lo la fautuaina ma le Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o le Va i Fafo, Peseta Mea le Afioga i le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku Onesemo, ina ia faaui atu ia te ia se la fautuaga agai i le Afioga i le Palemia, a o i ai ona togafitiga i Niu Sila, ina ia taofia fonotaga o lo o faatautaia ma ia taitai o le atunuu. Ua faailoa mai Agafili i se pepa o faamatalaga, e le faamaonia le tusitusiga i le pepa ona e le i ai se taimi na oo atu ai e fautuaina le Afioga i le Sui Palemia. Peitai na faamaonia mai foi e le Afioga i le Palemia a o i ai i Niu Sila. Tulou lava le CEO o le Foreign Affairs ma le CEO o le Kapeneta. E logo Toelupe mo sona finagalo e fai mai se fautuaga ia te au e aua ne i toe faia ni au fono a o ou i inei. O se matua tala le sao lea tala. Lea la outou faafofoga, o lea ua faasao mai e le CEO Failautusi a le Kapeneta. Ioe. Ma o i la, e matuai maua taitai ai lava le isi foi laasaga e oo i ai, ona o le a? O le faatauvaleina o laua. E le i faia se la fautuaga i le i le afioga i le i le Sui Palemia ia Toelupe, a o lea ua faatupu e le Observer le tala. Ma e le tasi ai se tala sese faapea ua fai, ma ua tele ma anoanoai tulaga uma pei o le faamoemoe. Ia, e au i le tauola au i le fagota, ua ou faamoemoe se i ou foi lelei i Samoa, ia ona tapena loa lea o tulaga o le faamoemoe e tatau ona i ai le media side a le tatou Malo. Le Afioga i le Alii Palemia le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt. O le lata atu i le faaiuga o le tausaga i le Kerisimasi ma le tausaga fou, o faamalosia mai ai fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le atunuu, ona o popolega i le femalagaai o tatou tagata agai i le atunuu o Fiti, lea ua matua maualuga ai le fuainumera i latou ua aafia i siama o le HIV AIDS. Ua toe laga e le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Tagaloa Robert Thompson, ia fautuaga masani o lea faamai ina ua faatoa aliaʻi i le tausisia o le paaga e tasi. O Samoa o lo o tumau i le 11 i latou na aafia i lea faamai, ma e le o toe suia lava lea fuainumera e oo mai i le aso. Faamanatu foi e Tagaloa, fautuaina foi le atunuu, afai ae suia le faalogona i le malosi o le tino, ia vaaia vave se fomai mo ni siaki faapitoa, ina ia vave ona faia ni puipuiga e laveaiina ai le soifua. Na faamalamalama e le Taitaifono o le Komiti o le Tupe i le Palemene, le Afioga Tilafono David Hunter, le mafuaaga ua siitia maualuga i le kuata miliona tālā le tupe ua faaagagaese mai le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le fomai faapitoa e faia taotoga e sailia ai faamaoniga o tino maliliu lea o lo o malaga mai Fiti. Vaegatupe lea i le pathologist, lea e i ai le $250,000. Ia o la e sa i ai se fuafuaga a le Matagaluega e faasalalau le galuega. Lea la e faatali lava se qualified pathologist, aua o galuega ia e le mafai ona fai e so o se fomai. Ae o le taimi nei, o la e i ai le pathologist mai Fiti e fai ma sau e faatino suesuega ia i taimi e avanoa ai. O le tasi lenei o faafitauli o lo o fesagai pea ma le atunuu, o le leai o se tama fanau a le atunuu e tauaveina ia taotoga faapitoa nei, ma o le ala foi lea i nisi taimi e tātetia umi ai tino maliliu o lo o talia latou suesuega faapitoa, ona seiloga lava e avanoa le fomai mai Fiti faatoa mafai ona malaga mai e faataunuu ia taotoga. Ua amata le faataatitia polokalame a le Soifua Maloloina e puipui ai faigamalaga faava-o-Malo o Samoa ma isi atunuu, aemaise lava ia Niu Sila ma Ausetalia, ona ua toe pesia o latou tagata i le faamai o le misela. O le vaiaso nei ua faamautuina mai e Soifua Maloloina a Niu Sila ua 17 o latou tagata ua aafia i totonu o le 3 vaiaso. Matou le tapena foi le matou advice, travel advice, ia e fautuaina ai le mamalu o le atunuu femalagaai, aemaise lava i latou o lo o malaga mai fafo. E le gata i Niu Sila, aua e le na o Niu Sila lea e pepesi ai, ia faapea foi Ausetalia, ia ma isi lava atunuu o le kolope, ia make sure ua atoa au tui puipui o le misela ae te le i faimalaga mai. Or at least have one dose of a measles, tasi se tui foi lea o le misela ae le i faimalaga mai i Samoa. Ia ma le tulaga foi lele e tatau ona tilotilo a faapea o i ai ni auga e masalomia ai o la e o le misela, e tatau ona toe tilotilo e tolopo ia faigamalaga se i malosi lelei faatoa malaga mai. Pei o vaega la ia ia ua amata ona tapena i ai le Matagaluega e ave i ai fautuaga i tulaga ia. Faailoa e Tagaloa, o lea ua 3 vaiaso i le vaiaso lenei talu ona faasalalau i tua ia lapataiga, aemaise o fautuaga e tauamoina ai matua e agai mai e aumaia fanau e faia tui puipui o le misela ina ia aua ne i toe oo atu le tulaga pagatia sa i ai muamua Samoa. O tala fou ia, manuia tele lenei aso si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Sekia Samoa Capital Radio. A o ai foi o le mua nei, e le taumate pe ni pese mai fea, a ia malamalama, o le i'a nofo i le moana, o le i'a faifai agatau asa i le tai papa'u o le Tuamasaga. E o le i'a, o le i'a lava o le gataifale, e taele. lava i le tai fanae, tautai ai lava sau ma e afe. E o le i'a, o le i'a lava o le gatai fale. E taele, e taele lava i le tai fanae, tautai ai lava sau ma e afe. Ua o mai tama o le faasaulala, se i tatou tao o to faatafa, se i mai moa uma o Samoa, i lau tupe fai malaga. Se i mai moa o lenei toatele, i si au tupe o le a faalele, se i faalele i le va nimonimo e tafao ai toe alu ifo. Aiga malua atua o oe o le aitu na fai alaga, le fale tolu le gautala ma le itumalo atoa lava. Tao ane teu le fale ma fofola fala ua sau le malama, ua aumai o le malo ua talia nei le tomaaga. Oni o paolo mani o uga faolo o salalau salo i Samoana. Ou te manatua nei o le tama na ave i le tafeaga. A o au mau i nuu ese e le faagaloina oe lau pele. E ui na ou taamilo i Samoa a o lou nuu sa le i moa. Aiga malua atua o oe o le aitu na fai alaga, le fale tolu le gautala ma le itumalo atoa lava. Tao ane teu le fale ma fofola fala ua sau le malama, ua aumai o le malo ua talia nei le tomaaga. Lau tupe ua faalelava, ua mativa tama o le faasaulala, lou vaa ua goto ma le taulaga e mamao le tuamasaga. So'u aiga o taulatamai, alofa se i e faasoasoa mai, o se mea alofa e te foai mai, ou te talia ma faafetai. Aiga malua atua o oe o le aitu na fai alaga, le fale tolu le gautala ma le itumalo atoa lava. Tao ane teu le fale ma fofola fala ua sau le malaga, ua aumai o le malo ua talia nei le tomaaga. Aiga malua atua o oe o le aitu na fai alaga, le fale tolu le gautala ma le itumalo atoa lava. Tao ane teu le fale ma fofola fala ua sau le malaga, ua aumai o le malo ua talia nei le tomaaga. Ua aumai o le malo ua talia nei le tomaaga. Faafiafiaga mai le susuga ia Puni i lenei aoauli lea ua 24 minute ua tea ai le itula e tasi. Ia, tautua le siufofoga o le laumua ia mo oe Samoa le atunuu pele i lenei aoauli. Toe faamalo atu foi pe a faapea le te maimoa mamao mai fafo atu o Niu Sila ia i so se vaega o le kelope o e maua mai i faasalalauga a le Samoa Capital Radio o po o le siufofoga o le laumua i lenei aso lua. Le ua aso lua matou i Niu Sila, o le aso no, lona fa lenei o le masina o Novema. savalivali atu lava e le umi lava ona tuli Novema, ia ae, ae taunuu foi i le faaiuga. Ia o le vaiaso lona 5 lenei o le aoga a nai fanau i lenei kuata, o le, o le kuata puupuu foi lea, ia lea e pe 8 ia, ia vaiaso. Ia, 8 vaiaso, ia pe 10 foi vaiaso o le kuata lea. Ia ae usi mai le faafofoga o le faafiafiaga sui fefiloi, mea lea tatou mea o le faalavelave mai totonu o le poto le fai faasalalauga. Faamalulu atu lava o lea na toa atu tatou faasalalauga, ia ona lea na ui mai tasi i tua i le auala le tua i o tatou masini, ia o la e na galo ai lana ato tupe. Me vaai la i lou lelei ma lou fai o te le o nanaina lana ato tupe. Faauma atu le faafiafiaga. Ia o le faafiafiaga lena mai le puni a Lavaa, ia i lenei foi aoauli. O le aso a taeao, ia o le aso lea e faamamalu ai ia le Guy Fawkes Day. Ia lea e vaavaai atu ua tele lava ia fautuaga mai leoleo, ia o le o le Ofisa o Tinei Mu, lea ua tele ina fautua mai ona o le e i ai sina faalavelave lea na tulai mai anapo i Dunedin. Ia, lea na pei e faaaoga ai e nisi o tupulaga talavou fireworks e pei e taufana ai. Ia na iu ai lea na taofia e tau faapāpā ae faasaga agai i leoleo. Ia, e matua le saogalemu lava lea tulaga. lea ua amata, na amata mai lava le vaiaso talu ai ona faalogoina ia mea faapapa ia matou ia i Titahi Bay, ou te iloa foi e tele foi ia vaega o le atunuu lea ua amata faa faatigataliga foi lea vaega ia i le leva o le po. Ia, i le i le faiga o mea faapapa. Toatele i latou lea o lo o valaau e taofi ma tapu le faiga o mea faapapa i Niu Sila. Lea na i ai le talosaga lea na tuuina atu i le Malo i le tausaga talu ai, e le toa fia afe tagata na sainia e latou te lagolagoina le e lagolago le le aua ne i toe faia e Niu Sila pe toe faatau e Niu Sila mea faapapa. O le va o le aso 2 agai i le aso 5 o Novema, pau lea o le aso ua atofaina ma faataga e faatau ai mea faapapa ia o fireworks. Ia, ua i ai foi le tele o supamaketi e le o toe faatau, e le o toe faatauina e latou ia fireworks, ia ona o vaavaai lava foi le saogalemu. E le mafai foi ona faatau e le, e le soona faatau e, e tamaiti, e tatau ona 18 tausaga agai i luga ia, ia le matua e mafai ona faatau ma mamulu mai ia fireworks. Aemaise lava le vaitau nei ua lata foi i aso fiafia. Ia o le a vaaia foi le tele o, o ia mea faapapa i vaitau o le aso fiafia. Ia faapea foi le tapena lau malaga. Ia, manuia tele lava le tapenaga o lau faigamalaga i Samoa i le Kerisimasi pea faapea te agai i Samoa. Aua ne i galo lou tusifolau, faapea foi le te agai i so o se atunuu lava, vaai lau tusifolau pe le i expire, pe le i uma le aoga. Afa le itula e tasi, faafiafiaga mai le tama polirua lea o Wayno i lenei aoauli. Samoa e ua e lalele i le vasa Lalelei oe i nuu o le vasa. mai le taʻiga o le sua le palua famalesu le toga ia manatua ia manatua Au tupulaga talavou i nei aso o se mana'u faaalia limalu ai o tia le faa-Samoa ua na o le nanu Faamolemole se o tei fifi lau malu O le tufia le teine Samoa ia malamalama le taʻiga o le sua le palua famalesu le toga ia manatua ia manatua A o tupulaga talavou i nei aso ka se mana'u faaalia limalu ai o tia le faa-Samoa ua na o le nanu Faamolemole se o tei fifi lau malu Naunau ia e maua le poto sili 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 Aua nei aoao na o lou ulua ia sili sili lou loto. Tagisia fo'i la ulu o se vaa ia goto O le la ma le masina o lo'u aga se toto O lo'u pale ua le soo Ua motusia la'u faasolo E le faia so'u loto ae aloita i le faalogo Tagisia fo'i la ulu o se vaa ia goto O le la ma le masina o lo'u aga se toto O lo'u pale ua le soo Ua motusia la'u faasolo E le faia so'u loto ae aloita i le faalogo Aueue tali soia e te faanoanoa O lo'u alofa lena kia ua e iloa Tasi lua tolu fā le alofa Ae lima i lau afioga Ua lavea ai o'u mama ma o'u totoga Aueue tali soia e te faanoanoa O lo'u alofa lena kia ua e iloa Tasi lua tolu fā le alofa Ae lima i lau afioga Ua lavea ai o'u mama ma o'u totoga. Le mafuaaga lenei ua iloa O le taga o le tatau i Samoa O le malaga a teine toalua Na feausi mai Fiti i le Vasaloloa Na laau mai ai o le atoa Masia la pese tutu mai Fai mai e tata o fafine ai le tata. Faaifo faamulialia Faatu aloa selu faalaufa O le sigano faapea faaulutau Ua ova i le vasalaolao Ai ua ova i le vasalaolao. O le faafiafiaga ia mai le susuga ia Wayno i lenei aoauli, ia ua tapena foi nai matua e piki nai fanau tuua mai foi i aoga. O le manaia ia o aoga i nei pei foi ona faasoa atu ai foi nisi o polokalame ua uma, e faasolosolo lava ia taimi e tuua ai. Tuua ia tamaiti o le aoga amata i le tele na tuua le afa le 2, i faasolo atu ai primary schools ia tuua le 3, ia ma kolisi po o aoga maualuluga le e salasala lava o nisi e tuua le 3 o le 10 minute e tea i le 3 po o le kuata foi e tea i le 3. Ia e tuu ai le avanoa mo alo ma matua e o e e mafai ona o ese mai aua e i ai matua e silia ma le toalua tamaiti, ia e mafai ona o le primary piki mai le isi tamaitiiti. Ia faapena ona fai, ia o le faasoasoaina foi o galuega nai tatou matua ia i nei Niu Sila e le faigofie. O le ala foi lea e ala ai ona tele i latou matua e nonofo fale, ia e faafaigofie ai foi ona nofo le isi pe a faapea o la e i ai le tama pepe, ia o ia foi lena e fai o ma tiute tau e tau le drop o fanau ia po o le momoli o fanau i aoga ia ma le toe piki, piki ma le aufaigaluega. Ia e le faigofie foi faamalo ia te oe pe a faapea o lau galuega lena lea e fai o le momoli ma le piki o le aufaigaluega ma le au aoaoga. Ia, toe faamalo atu ai lenei vaega o le aoauli. O le taimi foi lenei e tele ina o camps a aoga, ia po o pe o foi e api ia i nisi o vaega, i nisi o nofoaga. O le tele o aoga po o primary schools lava ia, aoga tulaga lua i tatou i Porirua, tele ina o agai i El Rancho, lea e le mamao tele atu ma i. Ia, e i ai nisi o matua Samoa i luga o le, i le aoga lea ou te i ai, e pei e omai e finau e fia, e le avea o latou alo pe a le o ma latou i le camp. E mananao latou ia, ia, ia o i le camp. Ae i ai lava ia alafua po o taiala aoga e tatau lava ona savalia. E le soona avea foi ni matua i nisi o camps. A faapea foi ua i ai, a faapea o se matua e tatau lava ona alu faapea o lou alo o e, e pe i ni ma'i e maua ai, pe i ai ia tulaga ogaoga e ono tutupu mai pe a le mafai ona, ona, ona e alu. Ia, ou te iloa la e talia le vaega lea pe a e talosaga i le aoga. E i ai le vaega na e mafai ona fai o le police vetting, ia pe fai lau siaki a leoleo ae e te le i alu i le camp, ia ona o lo o le a e auai i totonu o faalapotopotoga o lo o i ai tamaiti. Ia e, e maoae foi le, le puipui malu o Niu Sila i tamaiti, aemaise lava alo ma fanau laiti. E le soona o ai nisi i vaega ia o apitaga ia po o camps. E pei o le faamoemoe foi o camps i nei atunuu, o le taumafai ia aoaoina tamaiti aemaise vasega 6, 7 ma le 8, e taumafai ia aoaoina e tutoatasi. Ia lea la e alai ona o pe na o le 2 i le 3 aso. E i ai aiaiga aoga e faataga ona e alu atu e asi lou alo, ae te le moe. Ia a o aiaiga na, ia pe a faapea o lo o i ai ni finauga i le va o nisi o matua e fia o i camps, e i ai lava ia taiala e savalia e le aoga. Ia, e tatau ai ona fai lau siaki a leoleo pe a faapea lea e tatau ma onomea ma faamalosia ona e alu, ona o lou popole ia i alo ma fanau. Ia, o nisi na o faamanatu, ia, aemaise lava lenei taimi ua oo foi le taimi o swimming lessons, ia po o aoga aau, e mafai ona maua fua e lou alo le avanoa e alu e ao le aau, le faagasolo le kuata lona fa lenei. Kuata lona fa foi lenei ua faamalosia le faia o le pulou, ia mo alo ma fanau, ia pe fai le pulou ma fai le ufulima umi, ia ma le sunscreen, ia po o le kulimi le puipui mai le la. Ia aua o lea ua amata ona a tau asaasa mai le la. O lenei vaiaso manaia ia o le, o le, o le susulu o le la. Ia e ua tau vevela i le tele o aoauli, o aoauli. Lea e faamalosia ai le fai o pulou, o sunscreen ia po o kulimi o le tino e puipui mai le la. E puipui mai le kanesa foi lea o le pau ia po o le melanoma. Ia, na e mafai ona maua le sunscreen totonu o aoga, ia ae o lo o tatau lava foi ona i ai se sunscreen totonu o lau taavale po o totonu o lau ato, ia pe a agai lea i tafaoga. Tafaoga i matafaga po o le beach, tautuana le saogalemu. Ia, mulimulitaia foi Tulafono i matafaga pe a faapea o lea i ai, manatua Tulafono i tatou flags ia po o fua. Ia, swim between the flags, ae aua ne i e e sili atu ma aua ne i sili atu i tua lau aau po o lau taele tulou, ia ma fua na o lo o tele ina puipui mai ai tatou mai i rips ia po o o isi ituaiga e tele loa atu pito i lalo la e e tele ina ave. Faatalofa atu Papalii Sina Leo, ia lea o lo o lafo mai ma gracias ioe o lafo mai ana fua alosa lenei aoauli. Faatalofa atu Susuga ia Kevin Schwalker, ia ma le fale moega le i Porirua lea o lo o leo tele mai le tautua. Malo lava le au faafofoga na mafuta mai lea ua toe 13 minute faamaea le tatou tautua o le faafiafiaga mai le Oski Band, ia ma viviiga o le afioaga o Malie. Sa maua i vao ma le matua o Faamausili Seiuli faapea foi le foealii. Ou te pese atu ma faailoa o au i matagi ua lauiloa ma pou e fitu o le maota o Malietoa. Sa mauala i vao ma le matua o Faamausili Seiuli faapea foi le fuealii. Ou te pese atu ma faailoa o au i matagi ua lauiloa ma pou e fitu o le maota o Malietoa. E le loto e, e le loto e, lou loto ua fiafia. Siata mai vana i le manaia o le Tuamasaga e apo i liu. O oe o le tautai matapa. O le matagi uagi sisifo vauvau a le palatoa mafuatino. Nei a ulupe o loo faalele i le vanimonimo. Le masina o soi le taisua ae lafoia o na taifanua. Nei a ulupe o loo faaevaeva i le tumu. Ai gai ma au i matagi ane fai o lau masani. Aua le fitia ae taalofa tausala. E le loto e, e le loto e, lou loto ua fiafia. Siata mai vana i le manaia o le Tuamasaga e apo i. hiu O oe o le tautai matapā. Momoli atu le agaga faafetai nei tatou ompaʻaga uma lava le siufofoga laumua na mafuta mai lava le taeao. Ia pei o outou luga o upega o fesootaiga lea o lo o faapitoa ai le itula mulimuli. Lea ua oo mai le taimi tatou te taumavae ai, alofa tele atu ma outou uma lava. Taeao a taeao tatou toe feiloai, ia ma tautua atu ai foi ma le tuaga nei a Murray. Ia faaauau le tautua a le siufofoga o le laumua. Taualuga atu le tatou polokalame i le faafiafiaga mai a Faipaua Iakopo Matimati Lau Gagana. E lo'u loto e faanoanoa, E siligia le mafuaaga tautino atu ou te le iloa. o Samoa e faavae i le Atua. Olioli ai nai tuaa ua fai i lagi, a o lenei ua tutupu mai e lota masiasi. E lau Samoa, e lau Samoa, o fea ea oe? Ua matimati o lau gagana, ua leai sou faamoemoe. E tuaa e, tuaa e, sei toe lagalaga. E toe faamanatu mai ia Samoa o le malamalama. Le Palemia ma le Malo se i silasila ane, ina ne i motu o le afafai lea ma peau lagavale. O fea ea le amiotonu o lo o taualaga, faamalamalama ane o lo o moomia e ou tagata. E lau Samoa, e lau Samoa, o fea ea oe? Ua matimati o lau gagana, ua leai sou faamoemoe. E tuaa e, tuaa e, sei toe lagalaga. E toe faamanatu mai ia Samoa o le malamalama. E tonu lava le tagata ia.